Kayaknya adik-adik, ketika kalian nanti teubiet u keudè, bèk ngon legging tok awak nyoe teubiet. Ancu kamoe agam. I kamoe padahai han kamoe kalon, maka tanyan nyan sabe-sabe maka roh teukalon. Berat, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ban tabuka mata nyan lom. Nyan astagfirullah kheun cit, tapi hana jaga lé laén keunan ju. I kamoe lam moto awak nyoe duek péng ateueh honda. Jagalah biôh. I kamoe maté kamoe jaga mata, meunyoe awak nyoe peuhah-peuhah, teubuka mata kamoe. Jagalah. Bukon hanjeuet awak nyoe duek péng ateueh honda, duek kangkang ateueh honda, kemudian duek pang keunoe. Pang ateueh honda. Kon hanjeuet. Boleh, ndak apa-apa. Cuman jangan, ndak jadi, pakailah pakaian yang membentuk aurat kalian. Ancu kamoe ilikot. Meukuboh i babah kamoe astagfirullah ilikot. Mai keu nyan lom. Tapeumeulet lewat laén nyan cit. Jadi paki untông kamoe. Maka jaga. Dan tanyoe adék lagèe nyan cit. Jaga mata tanyoe, tundukkan ke bawah. Sebab mata yang paling mudah tajaga ketika menengok maksiat ke bawah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Patôt keu awak nyan habéh péng-péng mita kurusi. Ngat duek. Na WA dari salah satu mungkin panitia bak ulôn tuan. Malam nyoe geuyue peugah masalah Isra wal Mi'raj. Ha, geuh nyan. Jadi, dari judul acara tanyoe malam nyoe, menyambut bulan suci Ramadan. Supaya adil, nyoe jeuet keu adil. Isra takheun, Ramadan takheun, jeuet? Peue han jeuet teuma? Dua. Dah ya. Nyoe insya Allah ujong untuk takheun tentang Ramadan. Tentang Isra Mi'raj ilée biôk. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikatakan di dalam kitab Al-Mi'rajul Kabir, senada dengan apa yang geupeugah di dalam kitab Syekh Najmuddin Al-Ghaiti. Ya. Inan kheun meunoe. Terjadinya Isra wal Mi'raj pada diri baginda Nabi tanyoe bertepatan pada malam Senin bak 27 buleuen Rajab. Malam Senin 27 buleuen Rajab. Jadi di malam itu, Allah perintahkan malaikat Jibril geuyue jak tueng Nabi tanyoe. Meunan. Lam kitab Dalailul Khairat itu disebutkan, "Sa'ati syajaru nataqal hajaru, syuqqal qamaru bi isyaratihi, Jibrilu ata lailatal asra wa rabbu da'ahu li hadratihi." Pada malam nyan, Allah perintahkan Jibril menjemput Nabi geutanyoe, agar Nabi hadir ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, watée geuyue malaikat Jibril lé Allah, "Jibril, na lôn tuan, ya Allah, jemput kekasihku Muhammad." Gét, ya Allah. Geupakat ngon watée nyan lé malaikat Jibril dua orang malaikat yang lain. Jadi, malam nyan jak tueng Nabi lé, tiga jak tueng Nabi. Ya, geupakat ngon watée nyan dua malaikat teuk. So, Mikail dan malaikat Israfil. Ya. Malaikat Mikail, malaikat Israfil. Berarti yang datang menjemput kekasih Allah ketika itu tiga orang, Jibril, Mikail, dan Israfil. Sampailah Jibril, Mikail, dan Israfil ke rumah Nabi. Bak malam Senin nyan, abang ibu, lam riwayat geupeugah, Nabi tanyoe berada di rumah Ummu Hani. Ummu Hani nyoe adalah adék sepupu baginda Nabi. aneuk daripada paman beliau, abang daripada ayah baginda Nabi, yaitu Abu Thalib. Abu Thalib na aneuk inong geuh nyan yang bernama, yaitu dipanggil dengan Ummu Hani. Nan asli beliau itu Atikah. Na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun, na lhèe boh nan geuh nyan. Na nyang kheun Atikah, na nyang kheun Fatikah, na nyang kheun Hindun. Toh nyang beutôi Teungku? Ban lhèe beutôi, sabab tanyoe pih hana inan watèe nyan. Meunyoe na tanyoe mangat tatanyong. Tanyoe lagèe nyoe jih kakak ibu ya. Ka hana ata tanyoe beutadeungoe ata gob. Bèk ata tanyoe tan ata gob han tadeungoe. Nyoe ak nan ih. Nah. Jadi, di rumah Ummu Hani nyoe ada kamar khusus baginda Nabi. Na kamar khusus Nabi tanyoe. Mangat saboh dong. Wa dua boh congok dak sang deuh. Na kuweuet amat. Jadi, kamar inilah yang selalu dipakai oleh baginda Nabi. Dan Ummu Hani nyoe kakak abang, pernah diajak lé baginda Nabi untuk jeuet keu peurumoh Nabi. Pernah geuajak meukawen lé Rasulullah. Tapi Ummu Hani ketika itu menolak secara baik-baik. "Ya Rasulullah, biarkan saya menjadi adikmu dari dunia sampai ke akhirat. Sebab status seorang abang dengan adik tak akan pernah putus walau kiamat nanti terjadi. Tapi kalau seandai jih inong ngon lakoe, suami dan istri, ini bisa terpisah dan terputus ketika perceraian. Lôn hana ingin, ya Rasulullah, pisah denganmu. Bah keu lôn jeuet keu adék, lôn bangga, wahai Nabi Allah, nanti dipanggil sebagai adikmu di akhirat." Jadi watée geukheun lé Ummu Hani lagée nyoe, Nabi hana geupaksa lé. Ha, lagée nyan, ka han katem ka keutan na lagée nyan. Ha, lagée tanyoe, lagée nyan cit, nyoe tulak secara baik sebenarnya. Nyoe adék-adék lôn nyang keuneuk meukawen lagée nyan cit. Ha, meunyoe geutulak secara gét-gét, bék paksa lé. "Pak, lôn nak su keu aneuk bapak." "Kiban, Pak?" "Mantong yak beuet, Teungku, mantong yak beuet, Teungku. Bék jinoe, Teungku." "Kupreh, Teungku, kupreh." Hana payah preh. Mita laén ju. Meunyoe meuteumé nyang bak sampéng rumoh nyan. Singoh tawoe ngon rebon keunan. Inan keu teutahe-tahe, umma, geuh nyan. Walaupun rental. Dia kan beuhi cit agam. Ah, dah. Jadi malam nyan turunlah malaikat Jibril masuk ke rumah baginda Nabi itu melalui bubong. Nyoe beda kakak abang. Tanyoe jak meujamé u rumoh gob rot pintoe tatamong. Rot pintoe keue, rot pintoe likot pih han tatijeuet. Tapi Jibril malam nyan geujak cok Nabi, geujak meujamé bak Rasulullah rot bubong. Tahu bubong? Bubong. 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 Jak meujamé rot bubong dan rot bubong geutamong. Rot bubong geutamong. Meunyoe tanyoe bapak trok jamé rot bubong itamong, kira-kira ék seulamat jamé? Ngon kapak bui taruloh dari yub. Ya kan? Ketika sampai setentang dengan kamar baginda Nabi, terbukalah atap rumah baginda Nabi. Terbuka atap. Nyoe keuh nyoe na geupeugah lam saboh riwayat, "Pada malam itu terbuka atap rumahku." Rumahku yang geumaksud lé Rasulullah itulah rumah Ummu Hani. Ha. Nabi sedang terlelap di dalam keajaiban alam malakut malam nyan. Sebab Nabi tanyoe walaupun teungeut kakak abang, mata Nabi nyang teupet namun hati tak pernah tidur. Hati Nabi hantom teungeut nyang na teupet dua, walaupun mata Nabi itu terpejam, namun hati beliau senantiasa bertajalli kepada Allah. Kontak batin beliau dengan Allah. Nah, meunan. Dah, ya? Ka. Na gabai tu, wi? Na gabai? Hana? Ha. Dah. Turun Jibril, "Assalamualaika ya Rasulullah." Ka jaga Nabi. Nabi cepat terbangun, bagah. Meunyoe tanyoe teungeut laén. Kon mata mantong teupet, até-até maté. Meunyoe itamong pancuri, habéh peue-peue nyang na, baru tateupeue. Beungoh baru habéh. Beungoh. Lidah. "Assalamualaika ya Rasulullah." "Alaikumussalam Jibril." Geutanyong lé Nabi tanyoe, "Jibril, sang mangat nyoe?" Tes, satu, dua. Mangat nyoe? Nyoe meugubum-gubum dak tui. Bah keuh nyoe mantong Teungku Son. Yuk nyoe ni kiban, mana pun mati nyoe. Tu na baru tu, mati nyoe, mati. Mati, mati, mati. Ah, coba. Mangat nyoe sang. Jibril geukheun lé Nabi tanyoe, "Jibril, kenapa melalui bubong? Keu jeuet rot bubong tajak bak lôn. Selama ini kau datang kepadaku bertamu melalui pintu, selayaknya manusia lain bertamu kepadaku. Tapi malam nyoe Jibril keu jeuet rot bubong. Pakon rot bubong? Hantom tapeubuet lagée nyoe Jibril." "Muhammad, sengaja kami malam ini, ya Rasulullah, datang kepadamu melalui atap. Karena nyoe hantom lôn peubuet nangka nyoe, Muhammad. Nyoe bertanda, ya Rasulullah, yang Anda lakukan malam ini juga satu perbuatan yang belum pernah engkau lakukan seumur hidupmu." Peue lôn peubuet Jibril? "Muhammad, Allah rindu kepadamu, ya Rasulullah. Allah mengundangmu untuk bertemu dengannya." Ngon peue tajak Jibril? Mudah Muhammad. Meunyoe saboh riwayat geukheun ibu bapak ka? Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Geumé lagée nyoe. Kalau bahasa kamoe di Labuhan Haji, Aceh Selatan, geusaluk. Meunyoe na peue nan? Geunyoe, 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 peue nan nyoe? Pangke. Oke. Meunyoe lagée nyoe? Wah. Pangke. Jeuet cit, pangke, pangke keuh. Teungoh-teungoh malam, hai dak meudakwa that. Geupangke Nabi tanyoe, geumé keu Nabi tanyoe watée nyan u sumur Zamzam. Ketika sampai di sumur Zamzam, itulah pembedahan dada berlaku. Inan geuplah dada Nabi tanyoe lé malaikat Jibril, kakak, sebelum bertemu dengan Allah. Ini mengisyarah apa? Seorang hamba baru bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila batinnya kosong daripada uyubul qalbi, penyakit-penyakit hati. Dengki, iri, khianat, angkuh, sombong, teukabo, kriet, gob bloe moto tanyoe deumam. Gob meukawen aneuëk tanyoe sijuek seu-uem. Gob meuteumé lakoe tanyoe hana mangat até. Nyoe meunyoe mantong na peunyakét nyoe lam batén tanyoe kakak, adak basah musalla, tamoe, tetap kita tak akan pernah dekat dengan Allah. Ini isyarahnya. Ya? Geupeugleh até Nabi. Geuplah dada Nabi srap. Dengan apa Jibril membelahnya? Dengan telunjuk malaikat Jibril. Ngon tunyok. Kon ngon seukin. Tunyok. Srap. Sa. Prap. Nyang hana tapike kakak abang, watée Nabi geuplah dada lé malaikat Jibril nyan, Nabi tanyoe berposisi dalam keadaan sadar. Sadar Nabi tanyoe. Hana pingsan. Dan Nabi menyaksikan pembedahan dada itu. Nabi deuh neukalon watée nyan peue nyang na lam dada baginda Nabi. Deuh kalon. Dan beliau saksikan apa yang dikeluarkan oleh malaikat Jibril, bagaimana hati beliau dikeluarkan oleh malaikat Jibril. Geukalon. Na mumang Nabi? Han. Na pingsan Nabi? Tak. Inoe keu tateupeue abang bapak lôn tuan ban bandum, bahwa Nabi yang kita akui sekarang sebagai Nabi akhiruz zaman, utusan daripada Allah, ternyata kon kaleng-kaleng nyoe keu lawak nyan. Makna jih peue? Bukan batinnya saja yang kuat, tapi beliau bermental seperti mental baja. Hana ureuëng lam donya nyoe nyang mental lagée mental baginda Nabi. Tak ada. Tak ada satu pun yang dapat menandingi mental baginda Nabi. Nyoe bék tanyoe, bék nyang laén tapeugah, tanyoe ilée bang. Tanyoe keunong usu buntu. Tajak u rumoh sakét, tajak bak doktor. Tapeugah bak doktor, "Pak, usu buntu, Pak, usu buntu," takheun. "Ilôn operasi, Pak." Éh ju nan, éh ju bak kurusi, bak kurusi éh ju. Yue éh tanyoe inan, silak bajée, cok seukin, iplah, hana ibius. Ék seulamat? Kon kareuna iplah ha maté. Kareuna teukeujot. Maté. Ya kan? Tak sanggup mental kita. Tapi Nabi dada nyang geuplah. Meunan geuplah dada baginda Nabi, diambillah ketika itu, ibu bapak tuan ban bandum, segumpal darah hitam yang ada di bawah susu kiri baginda Nabi. Geupeudeuh bak Mikail. "Mikail, saya Jibril. Tahukah engkau ini apa, Mikail?" "Ana Jibril." "Nyoe keuh nyoe Mikail bagian teumpat syaitan nyang na lam tuboh aneuëk Adam. Inoe iduek dengki, inoe iduek iri, inoe iduek khianat, inoe iduek angkuh, inoe iduek sombong, inoe iduek teukabô. Ubeuek that Jibril, ci inoe mandum." Jadi, peuduek lam beugawan. Kemudian baru dikeluarkan hati baginda Nabi. Cok até Nabi geupeuteubiet, geucuco keu watée nyan tiga kali dengan air zam-zam. Maka tanyoe lam buka puasa nyoe kakak ibu, kalau na imon zam-zam, pertama sunnah kita berbuka itu dengan imon zam-zam. Pakon? Imon zam-zam nyoe ialah air yang paling mulia di dunia nomor dua. Nomor dua apa? Nomor dua ie nyang paleng mulia dalam donya nyoe nyan imon zam-zam. Kon es teler. Imon zam-zam. Ma nyang phon peue nyang paleng mulia, Teungku? Yang pertama yang paling mulia di dunia ini adalah air yang keluar dari celah jari Nabi. Rot ruweueng jaroe Nabi nyoe, ibu bapak, nyoe na iteubiet ie, ibu. Sahabat yang dapat meminum air ini kon peunyakét zahir mantong nyang puléh, bahkan batin terkikis semuanya. Dubnan jeuet keu ubat. Ilôn Teungku woe-woe ilahan na cit ie bak ruweueng jaroe. Nyan keu ubat Teungku, nyan kon ie, reuôh. Bék tajak cilet, seunak. Peue-peue sama ngon Nabi, hai tem. Nah, ya. Jadi dah itu. Jadi imon zam-zam yang dipakai. Maka imon zam-zam nyoe geukheun lam saboh riwayat, "Ma'uz zamzam lima syuribalah." Imon zam-zam nyoe khasiat jih meunurot niet ureuëng nyang jieb. Kalau tajieb beuna beupuléh peunyakét, insya Allah puléh. Kalau tajieb nyan taniet beupuléh sakét kiéng, puléh sakét kiéng. Kalau tajieb nyan beupuléh sakét beuté, puléh sakét beuté. Kalau tajieb nyan tanyoe beuna keuturonan, insya Allah na keuturonan. Tapi beuna lakoe. Bék jieb-jieb dah, hai tem. Tanyoe hana meulakoe, "Ya Allah, ngon meunang, ngon meunang, beuna, keu aneuk meusidroe beuna, keu aneuk meusidroe beuna. Nah, keu aneuk meusidroe, ya Allah, beuna, keu aneuk meusidroe beuna." Tajieb. Nyan hai tem. Apakah Allah tak mampu memberikan? Mampu. Tapi Allah sayang keu tanyoe, han geujok. Karena tanyoe hana mampu lagée Siti Maryam sabar. Siti Maryam tak punya suami, tapi lahir Nabi Isa alaihissalam. Nabi Adam hana mak ngon ayah, na, mampu Allah berikan. Tapi tanyoe nyoe kon na kaitan sebab akibat atau sebab musabab. Meunan. Nah ya? Kan? Dah itu. Enteuk bék peugah enteuk imon zam-zam nyan hana mujarab. Ilôn ka lheueh keunoe ka kumeugaôi Teungku ka, ilôn ka lheueh kujieb imon zam-zam, geutak treb ka kujieb imon zam-zam, soe mantong nyang woe umrah lôn jieb, i banda lôn jak bloe lagée nyan cit, lôn lakée beuna aneuk meusidroe, keumudian meusidroe tan aneuk. Lakoe na? Nyan nyang hana Teungku. Nyan kon imon zam-zam, tanyoe nyang hana paih. Nah, lagée nyan. Nah ya, tanyoe nyang ka meukawen, kadang kakak ibu, siapa tahu, kakak-kakak, na nyang ka 8 thon kadang hana raseuki lom aneuk, meuubat rata sagoe u Medan, ho-ho ka tajak. Kemudian na nyang 12 thon ka, coba dengan imon zam-zam. Kon na gok-gok woe umrah nyan. Biasa kalau daerah kamoe ideh ibu kakak ya, gok woe umrah nyan Na ureuëng jak peusijuek, inoe na? Na cit. Oh, sama. Sama. Kon tajak peusijuek ah. Enteuk kon geujok imon zam-zam. Na glah ubit-ubit bibée induek aki. Teutajép lé ôk ie lé hangen lah nyan. Ubit. Inong lah. Nyan watée geujok jép. Niet. Bismillahirrahmanirrahim. Beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah. Ka 15 thon ya Allah gata hék ku ka, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah, beuna keu meusidroe ya Allah. Nyan jép meunan. Enteuk kon na geujok saboh plastik teuk ah, lam plastik. Puwoe, jok keu lakoe nyoe teuma. Gobnyan woe i lahan, gobnyan woe i lampôh, gobnyan woe keureuja, preh ju bak muka pintoe, nyoe jép. Peue nyoe? Zam-zam. Keupeue? Ka 15 thon bak kutanggong. Nah, jép lakoe nyan, insya Allah. Insya Allah na. Tapi nyoe lakée meu'ah boh, lakée meu'ah boh. Tapi lôn kalon imon zam-zam nyang jok-jok lé awak nyoe hai patéh lé. Aléh nyoe imon zam-zam, léh imon gobnyan geujok geutanyoe. Ilôn ka agak ragu lôn bacut nyan. Tapi lagée nyoe kak, oh imon zam-zam. Tapeugah ju, oh imon zam-zam, bék tapeugah kon teungoh han geujok lé. Itanyoe han puléh keutan, troe ka jeuet. Ya. Cuman ka dijampu. Campur ya. Sebab itanyoe yang resmi puwoe imon zam-zam dari Arab itu, ibu bapak, yang diberikan oleh travel itu 5 liter. Taroklah lam tas tanyoe teuk na dua boh, lhée boh pluek aqua nyoe. Ma 5 liter, 5 liter. Awak nyang jak peusijuek kon biôk. Meunyoe tabagi biôk sapo han sép. Jadi payah tajampu. Model jampu beda-beda. Na nyang model cok 2 liter, peugleh bak, bak ie nyang peugleh ju. Ru keunan lam bak pudek san yu. Punoh bak, tinggai cawoe dong ngon keunong. Meunyoe na gok nyang peusijuek tu tinggai cok dong ngon ciriek. Na nyang laén embe raya nyan. Aduk aju, aduk aju. Imon zam-zam padahai seuliter lagée nyan. Lagée nyan imon droe mandum. Man jeuet lagée nyan teungku? Jeuet. Na gadôh khasiat imon zam-zam teungku? Han. Tapi meunyoe keunong imon zam-zam nyang tajép. Kadang watée jampu nyan hana keunong imon zam-zam tang nyan, ka keu imon ju. Itanyoe meukuboh-kuboh i babah taniet, teutap han item cit. Oh, pane item. Nah, meunan. Jadi, imon zam-zam walau sedikit tetap khasiatnya itu tak berbeda. Dah. Jadi kaya. Tanyoe sunat buka puasa nyan yaitu dengan imon zam. Kita tamong ju bak puasa ju, kita ulang-ulang lom. Bak puasa sigoe-goe, keunoe sigoe-goe. Nah, lagée nyan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah lah ya, nyang ka nyan. Jadi ka lheueh geucucu até Nabi, geupeutamong balek, geupasok iman, hikmah, tauhid, makrifah juga kesabaran, geutôb balek, kemudian geustempel dengan stempel kenabian, berangkatlah baginda Nabi. Berangkat Nabi titah. Mayang dua rakaat, kemudian berangkat sembahyang di Madinah, sembahyang di Madian, kemudian sembahyang di Bukit Tursina, kemudian sembahyang di Baitul Lahmi, kemudian baru solat beliau itu di Masjidil Aqsa di Palestina sekarang. Nah, lagée nyan. Kemudian barulah turun Mi'raj. Turun Mi'raj. Jadi seumayang di Palestina nyang kakak ibu, saboh riwayat geukheun. Watée trok Nabi tanyoe ngon burak keunan u Masjid Palestina, ternyata di dalam Masjidil Aqsa nyan roh para nabi-nabi dan para wali-wali yang telah terdahulu sudah berkumpul semuanya. Cit tinggai preh baginda Nabi tu. Nyang laén ka habéh na mandum inan. Dubnan mulia baginda Nabi. Nabi tamong watée nyan geumé lé malaikat Jibril rot pintoe seuarah Yaman. Yaman teupat. Lewat Peureulak wék wie. Mapat tatupat Yaman. Han tatupat Yaman. Anton tajak bab. Dah. Pokok i Yaman ju ilée. Rot pintoe seuarah Yaman. Entang toh pintoe teungku, hana kuteupeue. Pokok lam seujarah lagée nyan. Nyoe tapeugah dong. Meukata ha hom deh. Meunan tamong Nabi, semua roh para nabi dan para wali berdiri semuanya. Nabi masuk ke saf tengah. Saf depan, tapi di tengah. Ketika itulah malaikat Jibril azan. Azan malaikat Jibril. Itu azan, azan pertama. Jibril. Lheueh geuazan malaikat Jibril, meuhana teuk soe dong imum. Hana soe teujeuet dong imum. Man soe teujeuet dong imum nyang makmum Nabi ngon Rasul, soe teujeuet? Meunyoe model-model lôn, itak lé geulanteue lôn kudong. Ya kan? Jadi, ina meupreh-preh. Nabi Muhammad menunggu Nabi Adam. Nabi Adam menanti Nabi Muhammad. Nabi nyang laén cit hana payah peugah lé. Ata nyoe dua nyoe, nyang tuha ngon nyang keunulot. Sabab jih nyang leubeh dua, keutuha, keutulot. Bak teungoh nyan hana kira. Nah ya. Nabi Adam beranggapan Nabi Muhammad lebih layak menjadi imam. Nabi Muhammad beranggapan lebih cocok Nabi Adam untuk menjadi imam karena beliau orang tua, berkah banyak sekali pada beliau. Preh-preh, kalon-kalon, kalon-kalon, kalon-kalon. Sama lagée tanyoe bak meunasah, atau bak masjid. Lheueh seumayang, lheueh azan maghrib, selesai azan maghrib, tanyoe keuneuk dong imum, takalon u likot, na abu i likot. Kon tayue abu keuh? Abu, abu imum abu. Bék, engku ju. Hana bék abu, cit abu, abu. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju. Engku ju. Abu ju, engku ju, abu ju, engku ju, abu ju, engku. Igoe kaya azan Isya. Abu ju, engku ju, tanyoe. Nyoe sifeuet nyoe lagak, nyoe tawadhu nan nyoe merendah diri. Merasa orang lain lebih mampu untuk menjadi imam. Lagak seubeutôi sifeuet nyoe. Bagi seorang imam penting sifat ini. Bék ka meutaju-taju ju tanyoe. Bagi tanyoe adék nyang jak beuet-beuet lagée nyan cit, jangan menganggap kita yang lebih baik. Bék taanggap droe tanyoe, doa tanyoe nyang paleng diijabah. Ketika na ureuëng laén yue tanyoe meudoa, hambo aju bék lagée nyan, tulak ilée. Ha, nyoe. Nyoe kadang-kadang na anggapan lam batén peue, hana sah meudoa, hana cocok. Peue-peue kheun. Meunyoe kon lôn meudoa, sapeue kon? Pane na lagée nyan? Hana bisa lagée nyan jih. Jadi, beuna sifeuet tawadhu, merendah diri. Menganggap bahwa diri kita itu tak lebih mulia daripada orang lain. Begitu. Nyoe lagak nyoe. Cuman ingat, bila kita berdiri di posisi imam, jangan terlalu tawadhu. Soe meurumpok tayue dong imum, anco. Lheueh azan maghrib, na gob woe ilahan, jak pok sawét. Piôh teumeujik inan, teumayang inan. Ungku, ungku, ungku. Ilôn hana jeuet, Teungku. Meurunoe-runoe, Ungku. Bak imum hana teumpat meurunoe inan. Untuk berdiri sebagai imam tak ada surah belajar di sana. Beuka jeuet barô dong imum. Hana meurunoe. Walaupun makmum di likot meusidroe hana itu'oh seumayang, tanyoe pih tan tatu'oh, hanjeuet tanyoe dong imum. Kiban cit, Teungku, maséng-maséng seumayang. Bak imum nyoe bang hana istilah daripada hana laén, hana istilah nyan. Daripada buta gét juléng, daripada putôh gét geunténg. Hana idong bak surah imum teuntang nyan. Imum kiban, Teungku, daripada buta, gét buta aju, bék lé juléng-juléng. Daripada putôh, gét putôh aju, hana payah geunténg-geunténg. Ilôn, Teungku, kon, ulôn jak u masjid, kemudian ujeuen, kemudian trok u meunasah inan ujeuen, ka meugreb, kemudian na peuet kamoe inan. Kemudian kamoe preh-preh, Teungku, hana trok-trok bak ujeuen teuga that. Kemudian lheueh nyan lôn peugah bak ngon azan ju, dandang trok, Teungku. Kemudian hana cit trok, Teungku. Peugah lé awak nyoe, bang imum ju bang. Lôn dong lôn imum, Teungku, tapi Fatihah lôn hana tupat, Teungku. Tahiyat lôn hana timang, Teungku. Daripada hana laén, Teungku, jeuet lôn dong lôn imum, hanjeuet. Huköm haram. Jadi kiban cit, Teungku, maséng-maséng. Ilôn na ngon lôn sidroe cit hana itu'oh seumayang, Teungku. Itu'oh dong jih. Hana bisa, kiban tanyoe nyoe jeuet keu sopir sementara mobil tak bisa kita bawa. Seumayang nyoe ibarat moto, tanyoe nyoe ibarat sopir. Moto hanjeuet tamé, bisa daripada hana laén. Nyang kon-kon buet. Geutanyoe tajak u Banda Aceh. Tarental moto. Nam tanyoe lah nyan. Rebon. Menyambut bulan suci Ramadan. Beurangkat keudeh. Rét péng 2 juta sapo. Nam droe 12 juta. Rental moto. Nyang lagak rental. Oke. Dari nam droe nyan meusidroe hana carông mé moto. Moto ka lheueh meurental. Moto ka na. Soe mé hom. Jadi, tamita sopir. Oke, mita sopir. Ikah ka tem jak intat kamoe u Banda? 3 hari. Gajimu 1 juta sehari. 3 uroe, 3 juta. Kheun lé sopir, mau. Tem. Cok DP lé 1 juta. 2 juta deh, wow. Oke, berangkat. Karena sopir lalu kelelahan, sidroe. Teungoh mangat geumé moto, trok bak Gunong Seulawah, ilap angén. Keujeuet kah? Angén, Bang. Biasa, biasa lagèe nyan, Bang. Makin manyang geuék, makin ilap ju. Trok bak puncak, abéh. Iteumeung parkir moto lé supir, itarek rem jaroe, pupré gigoe, meulinggai. Itanyoe nyang na ikeue, ban tageue nyoe hana imumet lé. Allah ka maté. Nyoe kiban. Bisa surah daripada hana laén inoe? Kheun lé nyang ilikot, "Bang, bang, tong ju mé moto, Bang. Ibang kon biasa bang mé moto héng i gampông. Gah moto nyan rak sama ngon traktor cit, Bang. Ban teugon-teugon ijak aju teuk. Ci ujoe teugon. Han udeb lom manyét nyoe." Hai tem. Jadi kiban cit lagèe nyan Teungku, meunyoe ka lagèe nyoe posisi, peutron manyét. Lheueh nyan, tulak moto bak binéh. Lheueh nyan, peumaté moto, tôp pintoe, duek ju binéh jalan. Cit nyoe jih. Ndak bisa. Ha, geuh nyan dah. Salatlah Nabi dua rakaat sampai watèe nyan geumat jaroe Nabi tanyoe, nah, berangkat Nabi ke depan. Mulai dari sinilah Nabi itu digelar dengan Imamun Nabiyyin, imam para nabi na, imam para nabi-nabi. Dah itu. Ya, Kak? Lheueh nyan, dah, berangkatlah Nabi Mi'raj. Sebab Mi'raj itu dasar pertamanya itu dari Masjid Palestina itu, Masjid Aqsa, sampai nantinya yaitu ke Mustawa, yaitu Aras Kursi. Jadi, watèe geuék Nabi, geuteubiet u luwa Nabi, kemudian geujok ie lé malaikat Jibril tiga air. Air putih, air susu, ie arak. Riwayat laén peugah dua boh ie, ie susu ngon ie arak. Riwayat laén peugah peuet. Ie susu, ie madu, ie arak, ie putéh. Dah. Tapi tacok nyang biasa mantong nyang peugah lé, nyoe nyang ka gurèe-gurèe tanyoe peugah. Bèk jeuet keu hai jih enteuk, keu masalah. Dah. Kemudian Nabi ketika itu mengambil susu. Bismillahirrahmanirrahim. Geujieb lé Nabi. Geukheun watèe nyan peue? "Sadaqta wa barakta ya Muhammad, laqad asabtal haq." Beutôi gata ya Muhammad, memang engkau orang yang dipilih Muhammad, orang yang diberkati ya Rasulullah. Benar, benar engkau ya Rasulullah. Pakon Jibril? Muhammad, meunyoe tajieb ie putéh bunoe Muhammad, maka umatmu nanti akan tenggelam dalam lautan kemaksiatan hingga mereka lupa untuk bertaubat kepada Allah. Meunyoe awak nyoe, meunyoe gata jieb ie nyoe bunoe Muhammad, ie arak, maka umatmu nanti akan mabuk dan terlena dengan keindahan dunia hingga mereka lupa bahwa akhirat tempat yang kekal bagi mereka. Untông ie susu tajieb Muhammad. Ie susu nyoe Muhammad baik untuk tubuh. Maka jih Muhammad, seugét-gét, seuhanco-hanco umat gata Muhammad, seubrok-brok umat gata Muhammad, tetap suatu saat akan ingat dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siancu-ancu umat gata ya Rasulullah, situngang-tungang umat gata ya Muhammad, suatu saat pasti dia akan ingat kepada Allah. Terbukti ucapan malaikat Jibril sampai sekarang. Tungang tanyoe bang, batat tanyoe, seumayang han tatem, puasa han tatem. Tapi watée tamong lam ruang ICU, keu soe teuingat tanyoe? Allah, Allah, Allah. Nangka nyoe maté mak nyang han tem seumayang. Tapi keu Tuhan teuingat. Watée geumpa keu soe teuingat tanyoe? Tuhan. Ilaha illallah, la ilaha illallah, ya, ya, lé geumpa. Malaikat deungoe, deungoe lé malaikat, "Eh, kah." Ya. Teutap teuingat tanyoe keu Tuhan. Ibu-ibu lagée nyan cit. Seumayang tan mupake ngon lakoe tiep uroe. Kheun keu gob cit hana libur. Tapi watée geumpa, awai gobnyan kheun Tuhan. Ya kan? Jadi, sebejat apapun kita, kenapa? Itu efek daripada susu yang Rasul minum dulu. Setidaknya, setidaknya, walaupun kotor batin kita, masih tersisa, yaitu kebaikan-kebaikan dengan sebab itu. Nah, geuh nyan. Ka kan? Dah, berangkatlah Nabi ketika itu naik Mi'raj, sampailah Nabi langit pertama, kedua, ketiga, keempat, singkat cerita, bék hana tateumé cerita masalah puasa, kemudian lé nyan sampailah Nabi ke Sidratil Muntaha. Inoe keuh Nabi diajak oleh malaikat Jibril main ke surga. Lam syurga luar biasa, kakak. Ma la ainun ra'at, wa la uzunun sami'at, wa la khatara ala qalbin basyar. Sesuatu yang tak pernah ditengok oleh mata, tak pernah didengar oleh telinga, tak pernah terlintas di hati dan pikiran manusia. Luar biasa lam syurga, kakak ibu. Teungku ka lheueh jak? Gohlom. Tapi sampai keu lé Nabi, lam syuruga nyan kasurnya empuk. Kasur-kasurnya itu wa furusyim marfu'ah. Kasurnya itu empuk. Kon spring bed, double bed. Kalau spring bed nyoe tagrub inoe kon inoe-inoe, tuan goyang. Meunyoe kasur ideh tagrub inoe bak loteng meulekek nyoe. Na mangat. Kemudian para bidadari, cantiknya luar biasa. Nyoe para bidadari, ibu bapak, tuan bandum. Nyoe lakée meu'ah, ibu, boh lakée meu'ah, boh. Nyoe minta maaf, minta maaf sekali. Bukon hana adé malam nyoe kon. Bidadari nyang geukalon lé Nabi dalam syurga nyan, kakak, nyan óh hana keu awak nyoe. Nyang khusus keu kamoe agam. Mai kamoe inong peue cit nyang na teungku, hana sapeue na. Mangkiban cit, hana kiban-kiban. Manjadi, hana jadi-jadi. Mai kamoe, hom. Nyang mangat that agam teungku, nyang kon urusan lôn. Lôn kupeugah lagée na. Cuman inong nyang na, inong. Nanti di akhirat akan menjadi ratu bidadari. Nyoe mandum-mandum singoh awak nyoe akan jeuet keu ratu bidada. Mudah-mudahan nyoe keu nyoe ratu-ratu bidadari di akhirat singoh. Amin. Pi lakée meu'ah cit kakak. Kon model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari. Maksud jih kon lagée nyoe, awak nyoe, awak nyoe cit, nyan. Awak nyoe, awak nyoe cit. Cuman lagak lom awak nyoe kon lagée nyoe. Nyoe, kalon nyoe. Wajah penuh dengan penderitaan mandum. Dua uroe tu puasa. Kan? Cantik lagi kalian nanti. Bidadarinya meunyoe geujieb ie lagée nyoe, rot ruku ngon deuh takalon itron ie. Itanyoe deuh. Kalang na inan. Ya kan? Cantik bidadari itu. Kalau ratu bidadari, kon rot ruku dong deuh takalon itron ie, rot rueng deuh takalon. Cantik kalian nanti, insya Allah. Insya Allah cantik kalian. Mudah-mudahan seorang perempuan yang mau sholat ketika sampai waktu sholat dan tak boleh berhalangan. Trok bulan Ramadan item puasa, taat kepada suaminya, menjaga kehormatan dirinya. Empat ini dia lakukan, insya Allah dakhalal jannah. Tamong syeuruga rot pintoe nyang toh galak itamong singoh. Awak nyoe hana peureulée lé tajaga, peuet. Mayang, puasa, mat ngon. Jaga kehormatan dirinya. Selesai. Amal sunnah teungku, ada hana pih hana peue, kadang le peubuet laén. Koh hana peue maksud jih, peuet nyoe mantong. Patok mantong peuet nyoe. Trok watée seumayang, leuhok, seumayang. Dan benar cara solat kita menurut tuntunan syariat. Trok buleuen Ramadhan nyoe singoh puasa. Bék hana puasa. Sabab nyang mangat hana puasa, inong, hana tateupeue. Ngon ié ujoe kuah dong, trôi. Troe, meunyoe kamoe agam, peue lom nyang piep rukok, meukarat biôk hana puasa. Iteupeue lé aneuk. Nah, ibu-ibu. Kemudian yang keulhée, taat kepada suaminya. Selama suami belum memerintahkan kepada kemungkaran, kemaksiatan, taat ju, taat ju, taat, taat, taat. Taat. Patéh dong. Ilôn lakoe lôn hana seumayang, Teungku, kiban lôn taat bak lakoe lôn, lakoe lôn hana seumayang, Teungku. Geuh nyoe kakak, masalah lakoe hana seumayang nyoe urusan lakoe ngon Tuhan, kon urusan tanyoe. Urusan tanyoe taat. Ilôn han ék kuat taat bak lakoe lôn, mudah-mudahan nyan lakoe han ék kuat taat, Teungku, kupéh-péh bintéh lakoe-lakoe keudeh, hana meukeupeu lakoe. Apéh ju, péh ju, na lakoe lôn. Ilôn urusan lôn malam nyoe lôn peugah, meunyoe keuneuk jeuet keu ratu bidadari, peuet. Mayang, puasa, taat bak lakoe. Kemudian yang keupeuet, menjaga kehormatan dirinya. Itu selesai. Taat bak lakoe nyoe toh, Teungku, bagian jih hana bungéh-bungéh. Hana babah lagée babah baneng. Nyoe puasa ka toe. Nyoe puasa nyoe buleuen deuk, buleuen grah, buleuen hék. Amarah cepat muncul. Marah cepat timbul. Beungéh bagah, degé bagah. Nyoe peuteun. Ka rak-rak degé tanyoe keu lakoe, "Uyui, uyui, syuruga, syuruga, syuruga," keu nyan. Mat nyan, "Syuruga, syuruga, syuruga." Ha, keu nyan aja. Peuteun, peuteun. Ha, ya? Peuteun, peuteun. Ha, keu nyan. Kemudian menjaga kehormatan dirinya apa? Na izin tanyoe teubiet dari rumoh bak lakoe tanyoe. Izin ada dua. Ada izin ma'ruf, ada izin yang tak ma'ruf. Na nyang hana payah talakée izin tapi ka na izin bak lakoe. Toh contoh, ka na izin, hana payah lakée izin. Toh contoh, jak bak keudè bloe boh tomat, jak bak keudè bloe capli, jak bak keudè bloe eungkôt, jak bak keudè tajak bloe nyoe, tajak bloe jih, peukakah-peukakah dapu. Nyan hana payah lakée izin. Ka na izin. Meunyoe trok bak nyan talakée izin, nyék-nyék dak tanyoe. Siuroe trok ma 25 goe lakée idin, ilab lakoe nyoe. Bang, jak bak keudè saya bang, boh tomat ka habéh bang. Ka jak aju. Woe bloe boh tomat. Bang, tempe hana lé bang, jak bak keudè sak teuk boh. Ka jak aju. Woe inan, bang, minyeuk gas ka habéh bang. Kujak sak teuk boh. Ka jak aju. Nyang ka mulai ék ganti lakoe nyoe. Woe inan, bang, bawang ternyata tak ada lagi di kulkas, bang. Bentar lagi adik pergi, bang, ya ka peutak aju. Nyang ka ilab lakoe nyoe. Jadi, bèk meunyék-nyék dak cit. Nah, lagèe nyan. Ndak indah juga. Dah ya? Jadi, ibu bapak tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab geunoe, kalau tajak beungoh tawoe seupôt lakèe idin, tajak beungoh woe cot uroe lakèe idin, sebab kamoe bèk meugadôh awak nyoe. Sebab kakak ibu, ini nyoe bang lakèe meu'ah buka rahsia biu buh. Nyoe sebetul rahsia tanyoe. Seubingkeng-bingkeng kamoe agam, seubagah-bagah beungèh kamoe agam, seubrok-brok akai kamoe agam, i kamoe seubeutôi jih hanjeuet reunggang cit ngon awak nyoe. Hanjeuet jiôh seubeutôi jih. Cuman apalah daya karena keadaan menginginkan kami demikian. Kalian tinggal di rumah, kamoe lam lampôh sawét. Seubeutôi jih han ék kamoe jak keudéh mangat i rumoh. Palét-palét ngon awak nyoe inan. Keu bukti toh, ci kalon. Meunyoe teukeudi lakoe tanyoe woe i kantô, lakoe tanyoe woe teumpat keureuja, trok u rumoh, tanyoe hana inan. Nyang na aneuk, nyang phon tanyong lé lakoe tanyoe peue? Mak kah pat? Kon mak jih. Padahai beuklam lheueh paké. Tapi nyan tanyong cit. Kamoe sayang keu awak nyoe. Sayang kami kepada kalian. Cuman kalian aja yang nggak ngerti. Ya kan? Untuk kamoe peumeungerti rasa sayang keu awak nyoe ka agak brat bacut. Sayang kami kepada kalian. Luar biasa. Bukti, leubeh sayang kamoe keu awak nyoe dibandingkan keu aneuk nyang kamoe lakoe. Kamoe lakoe. Sayang kamoe keu inong dibandingkan keu aneuk. Kamoe woe ilahan, woe dodoh sawét. Meunyoe kamoe kalon aneuk kamoe iduek lam pangke teutangga, hanjeuet keuhai kamoe. Teuseunyum kamoe lom, "Makasih, Bang," deungon. Tapi meunyoe kamoe woe dari lahan, kamoe kalon awak nyoe lam pangke teutangga, nyang ngon dodoh sawét kamoe rhuloh ruang awak nyan. Nah, sayang kami kepada kalian, sayang kami. Luar biasa. Cuman kami tak pandai menampakkan rasa sayang kami. Udah dari sononya dulu kayak gitu. Ngerti-ngerti ajalah kalian. Ya kan? Kalaulah kamoe agam bisa jujur, nyoe minta maaf, bah, nyoe minta maaf, hana mandum pih, yo. Kalau awak nyoe gét akai, kemudian kamoe timang cara kamoe peutimang awak nyoe, leubeh sayang kamoe awak nyoe keu kamoe daripada keu aneuk. Kalaulah kami bisa jujur, na ureueng teumanyong. Awak nyoe meulahé umpama jih. Karat. Peugah lé doktor, "Pak, nyoe, Pak, meunyoe teukeudi tapeuseulamat aneuk meuninggai mak. Teukeudi tapeuseulamat mak meuninggai aneuk, toh gét apak-apak?" Meunyoe bisa kamoe jaweueb, meunyoe tem kamoe jaweueb, tapi hana beurani kamoe jaweueb. Leubeh gét beurangkat aneuk ju mak ai beutinggai. Bah keu mak ai dong seulamat. Nyang keu leubeh bisa. Kalau inong han trok lagèe nyan, Bang. Inong leubeh sayang keu aneuk daripada keu tanyoe. Nyoe na ureueng tanyong, "Kak, toh gét bawai meuninggai bang ngon meuninggai aneuk, Kak? Toh gét meuninggai bang ilèe ngon meuninggai aneuk?" Meunyoe bak kak, bah ki beurangkat bang kah ilèe. Meunyoe model-model bang kah 10 kak teumé gantoe. Reutak anco buet jih, anco. Inong hana that peureulèe keu tanyoe seubeutôi jih, Bang. Sikit aja perlu dia kepada kita. Ndak lebih. Oh, endong. Makai nyang ramé baper bawa perasaan, itu biasanya itu laki-laki, bukan perempuan. Tanyoe meunyoe paké ngon inong, tanyoe hana mangat até, baper bawa perasaan. Bu hai tapajoh, kupi hai tajieb, ngon lagèe takalon rimueng. Taduek hana paih, keureuja hana bèrèh. Ci ujoe bang lheueh mupaké ngon inong jak u lahan, ék keureuja peue han? Hana. Tacok lé boh sawét. Na lé bak tacok taduek lé tabalot lé rukok piep lé. Nyan mata boh sawét até bak nini pelet u rumoh. Sudah kada tu. Ya kan? Tapi kalau lagak cara peuleueh tanyoe jak keureuja, maka jih rezeki seorang suami tergantung bagaimana cara istri melepaskannya ketika berangkat. Nyan tergantung dak, kakak. Ini sebenarnya ucapannya sepele. Tapi ini, nyoe lakèe meu'ah bang, tabuka ju rahsia tanyoe malam nyoe. Sabab awak hana umpo bi. Tergantung that bak kamoe, bak awak nyoe. Kalau timang cara awak nyoe peuleueh kamoe, ngon seunyum awak nyoe peuleueh kamoe, oh ya Allah ya Karim. Kalaupun keureuja kamoe EU atau dodoh sawét, Dek, nyoe bang, bang jak aju boh, awak nyan ka ipreh idéh lampôh, idéh lahan. Dodoh sawét sijih biôk teuk. Gét beugok-gok bang. Nyan teuk kalon-kalon uyueb. Tem dodoh sawét nyan kalon-kalon wateuh. Bèk singoh tingkeh lé boh sawét lagèe uroe nyan han ék lôn bang. Sayang that lôn keu droeneuh. Nyang meunyoe trok keudeh kamoe nyoe model lagèe nyoe awak nyoe cara bilé. Oh ya Allah ya Karim. Seumangat kamoe dodoh di seumangat. Nyan kon boh tuha, pucok-pucok sawét kamoe peutron. Seumangat kamoe. Seumangat. Pakon? Karena kami bekerja itu untuk membahagiakan kalian. Tapi betapa banyak suami yang baper bawa perasaan sampai pijut badan-badan ni. Maka isi kalon bang, rab 80% aneuk ureueng Aceh tumbon inong lakoe. Tumbon inong lakoe, ci kalon. Inong 80 kilo. Lakoe 40. Até woe rumoh meutapi-tapi, meutapi-tapi. Nyoe pakon keu lagèe nyoe? Hei, kenapa demikian? Batin tersiksa. Iya, nya. Beda ngon inong. Inong meunyoe mupake ngon lakoe, maki ék pajoh bu. Tamah-tamah ék pajoh, maka tumbon laju-laju jih. Tapi nyoe jeuet keu bleuem cit bagi tanyoe, bang. Meunyoe that-that tumbon inong, guha cit buet nyoe. Tapi tapike ukeue. Teukeudi saboh masa inong tanyoe sakét, tatingku cit ka hai. Nyang payah taolah cara tanyoe. Meunyoe teukeudi sakét, ét bak leuen beu ék tamé. Meunyoe 80 jih tanyoe 40, tatingku cit ka hai ya. Meunyoe takarat tingku, lagée keunong bakong peuet bak tanyoe. Hoyong tanyoe keunyoe. Ya kan? Tapi na cara bak lôn saboh. Nyang inong-inong tumbon, tanyoe lakoe-lakoe pih jeuet, bloe grek saboh-saboh. Bék awak nyoe pakai untuk tulak boh sawét. Grek barô ju bloe peuduek binéh teumpat éh. Nyoe ka mulai sakét-sakét inong tanyoe. Enteuk meunyoe keunong inong seusak, seusak nafas, kiban. Awak nyan hana peugém. Nyoe solusi satu-satunya. Inong seusak, tatarek bak aki, tahila. Tatingku cit ka hai, inong seusak hanjeuet mumek jih. Lagée nyang peue? Takeuneuk tingku, hai. Jadi kiban cit, peutimang ju grek binéh teumpat éh, gulé ju keunan. Tinggai ju tanyoe. Enteuk trok bak moto, hom, pakai jeuet-jeuet deh. Nyan lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn hina-hina awak nyoe kon. Itu satu-satunya cara, tak ada lah cara lain. Bloe ju grek saboh-saboh. Ngoh beungoh beuna ju ah. Merek Arko lagak ah. Dah ya? Ah, coba kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Kembali ke persoalan kita tadi. Ah. Pada dasarnya, seseorang itu akan duduk di surga Allah bagi seorang perempuan itu mau melakukan empat hal. Kemudian, nyoe ingat beugét kakak. Apabila awak nyoe leubeh awai tamong syuruga dibandingkan kamoe. Lakoe awak nyoe. Nyoe peureulée taingat. Apabila awak nyoe awai tamong syuruga, kamoe teulat. Mau ataupun tidak, rela atau terpaksa, kalian mesti menunggu kami keluar dari neraka. Musti awak nyoe preh kamoe. Sabab pakon? Lam syuruga untuk awak nyoe nyang na bidadari. Hana bidadara. Bidadari inong. Ma awak nyoe pih inong. Preh keu singoh lakoe nyoe pintoe inan. Keu lé bidadari laén. Treb that goe bang trok kak, bang kah ipiôh lam nuraka siat bak ngon ni. That jai ngon bang kah. Wak meu'en chip na, wak meu'en seulot na, ngon ni pancuri tujoh pih na cit, bang kah keunan cit teugoe-goe ilôn. Padahai kon lakoe tanyoe piôh bak gob. Peue cit, cit gob piôh bak gobnyan. Ya kan, teungoh wak-wak kupi nan. Ya kan? Makanya kakak ibu, berbeda dengan kami. Meunyoe awak nyoe teulat tamong syuruga, kamoe awai, nyan beda. Beda surah. Kalau kamoe awai tamong syuruga, awak nyoe dudoe tamong nuraka ilée, nyan hana kamoe preh awak nyoe. Nyan lakée meu'ah. Pakon? Karena kamoe saboh teumpat éh na geujok lé Allah Taala tujoh droe bidadari untuk pendamping kamoe. Man ka na tujoh droe kamoe preh awak nyoe. Bak awai lom. Lakée meu'ah. Awak nyoe teubiet-teubiet han keutan ni keudeh. Kamoe ka na ideh. Maka dak jeuet kalau bisa kita memohon ngon berkah Ramadan yang sampai kepada kita, teukeudi tamong syuruga singoh, beumeusigoe tanyoe ngon lakoe tanyoe. Mangat. Awai lakoe ilikot nyan tanyoe, "Oh ya Allah ya Karim." Lagée nyan geutimang lakoe nyoe lé malaikat beurat sebelah kanan, "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong lam syeuruga ngon keuseulamatan. Alhamdulillah, makasih malaikat, sama-sama keu lé malaikat. Angkat dah keu syeuruga ilikot nyang kon ék mata nyoe. Inong. Lagée nyan geutimang tanyoe taduek keu tadong keu inong, itron blah neuen cibiuk, "Ya Allah, ya Karim." Kakak sama tak ngoyang awai bunoe kak, saboh rumoh malaikat. Tu suami saya malaikat. Sama-sama mengingati kami ketika hidup di dunia, lati lôn hana seumayang, lakoe tukang peuingat, lati lakoe hana seumayang, lôn tukang peuingat, lôn kudeungoe kheun lakoe lôn, lakoe lôn pui deungoe cit kheun lôn, geudeungoe cit kheun lôn. Maka jeuet keu lagée nyoe kamoe, kak, kak seutôt ju lakoe kakak. Trok lam syeuruga bahagia tanyoe. Tapi meunyoe aséng-aséng, oh. Lakoe lam syeuruga tanyoe jab blah wie treun. Hana umpeue ju. Makanya nyoe kakak ajak. Maka sebenarnya bukan satu kewajiban bagi seorang istri itu mengajak suaminya itu untuk taat. Tidak. Salah saboh jih untuk seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Pakat lakoe nyoe seumayang. Seubab na seubahagian lakoe nyoe kakak hana geutem deungoe lé kheun teungku. Tapi, haba awak nyoe geudeungoe. Ramé kamoe lakoe nyoe kon kamoe deungoe kheun awak nyoe, seubab kamoe yo keu awak nyoe. Peugah, "Bang, seumayang, Bang." Peue urusan kah? Nyoe kon masalah urusan lôn, Bang. Lôn hana seumayang kon desya kah? Hana kah tanggong desya lôn? Peue urusan kah? Masalah kon nyan, Bang. Bang hana seumayang. Singoh Bang tamong nuraka. Ma lôn tamong nuraka, peue urusan kah? Nyang jeuet keu urusan lôn, Bang, pintoe syeuruga lôn yue tapak, Bang. Ma meunyoe Bang tamong nuraka kon ngon pintoe lôn Bang mé keudeh sigoe, ma ilôn ho kutamong. Ka payah kututup. Geuh nyan. Coba kalian ajak suami kalian sholat, insya Allah item. Insya Allah geutem. Lagèe nyoe, cuman cara ajaknya itu dengan lemah lembut. Bèk dot-dot. I kamoe agam pantang awak nyoe dot, walaupun kamoe salah, meunyoe teukeudi awak nyoe dot, teutap kamoe balah dot. Eh, mayang, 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 mayang. Ka tuha hana malèe hana seumayang. Nyoe meunyoe lagèe nyoe cara pakat seumayang, itu biet su kamoe peue? Mayang ma keuh. Ka seumayang kah? Sang-sang syeuruga nuraka tanék keuh. Nyék-nyék dak ka kutapi cuma kan tu. Ya kan? Lagèe nyoe. Tapi coba cara lemah lembut kalian ajak kami sholat. Oh ya Allah ya Karim. Woi non tu. Lakoe ka geuéh. Tanyoe cit tateupeue lakoe tanyoe hana seumayang. Ai lakoe tanyoe. Dari phon akad nikah ngon ayah tanyoe trok jinoe meuhareuem hana sujud. Cit hantom sujud. Woi non tu takalon lam kama ka teuéh keu nyan. Assalamualaikum, Bang. Salam. Hana manyak deungoe dakwah, Bang? Na deuh ko leukot dong. Awai dak, Bang, wo? Awai biuk. Keujeuet awai dak, Bang, wo? Hana mangat. Nyan bang éh ju, rencana éh ju. Mangat bagah beudôh teungoh. Seumayang Isya ka lheueh, Bang? Nyan tong tanyong, cit tateupeue tan. Mayang Isya ka lheueh, Bang? Kon malèe nyan, nyek, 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 jumpa éh tu kan. Nyan bèk paksa lé. Beungoh singoh ulang lom, beungoh singoh. Preh mantong, preh mantong, poh padit ka nyang beudôh. Preh mantong poh padit ka nyang beudôh. Poh 8, peugah poh 8. Bang, suboh ilèe, Bang. Hana geuseumayang. Bèk paksa. Leuhô ulang lom. Bang, leuhô ilèe, Bang. Asar lam kama manoe. Bang, bèk tuwoe tueng seumayang asar, bo. Ci ulang nyang model lagèe nyoe, kakak, bèk trép 15 uroe jeuet, 15 uroe jeuet. Lôn yakin, kakak, sibatat-batat lakoe teuh teutap item seumayang. Teutap geutem seumayang. Keucuali kon ureueng lakoe tanyoe. Inong ka tateupeue lewat 15 uroe enteuk, inong ka tateupeue. Meunyoe mantong hati berhati manusia, insya Allah seumayang. Tapi meunyoe aki peuet, ha, nyan dak seumayang. Ha, nyan. Inong ka takalon. Lewat 15 uroe ta-ajak han item, han geutem jeuet seumayang, inong keuh nyan jeuet peurati bak muka geuh nyan. Na panyang biôk peue hana? Ha, gitu. Enteuk kalon-kalon. Dan tanyoe bang lagèe nyan cit. Teukeudi na ureueng pakat lagèe nyan, gèt-gèt geupakat han tatem, ujoe dong bak kaca, na agak-agak tinju. Takalon jih. Lagèe nyan. Dah ya? Coba ajak. Teuk lhèe-lhèe uroe sigoe, leueng lé musala lam kama inan. Maghrib, nyang lajak maghrib. Lakoe woe ilahan ka maghrib, kemudian tamong lam kama manok. Geutok pintoe kama. Bèk kheun assalamualaikum. WC, bèk kheun assalamualaikum. Dan bèk tamong tanyoe jeuet teungoh manoe. Ikut ni. Bang. Ateuk lheueh manoe teuk bang tueng seumayang ju, nyan musala ka lheueh lôn leueng lam kama. Ija-ija ka lheueh lôn peuduek inan, ilôn kujak rumoh kak siat. Lagèe nyan, beudôh nyan teubiet ju. Bèk na lé rumoh. Sabab kamoe agam, meunyoe hana seumayang, untuk kamoe peuphon seumayang malèe. Meunyoe na awak nyoe inan. Nyan cit ka tabiat kamoe agam. Kamoe teupeue kamoe salah, tapi untuk peuphon na malèe. Lagèe nyan, bèk na lé tanyoe inan. Meunyoe na aneuk, ngon-ngon aneuk tamè. Mè rumoh kak tanyoe, mè rumoh syedara tanyoe duek inan siat. Awai dak ka teubiet ka, meugreb-meugreb, oh, ka, wak peuseulamat lakoe lôn, bang. Peuseulamat lakoe. Lagèe nyan jih. Kan? I kamoe agam eunteuk ban teubiet dari lam kama manoe, kadang ka lheueh meutueng ie seumayang ban kamoe tamong lam kama. Oh ya Allah, musalla ka lheueh teuleueng meuhadab keu arah kiblat. Ija ka na inan, bajèe oblong kamoe ka na inan. Tinggai tamong kamoe tamong keunan kamoe sôk bajèe. Keumudian nyang kamoe kalon wie-wie uneuen, meunyoe biet hana awak nyoe kamoe peuphon. Taujoe ju kadang mangat seumayang. Hék that inong geuyue seumayang ka. Taujoe teh ju ilèe. Kadang beureukat biuk. Ma'o cit inoe. Paih cit hana jih inoe. Bismillahirrahmanirrahim. Sengaja lôn seumayang Maghrib lhèe rakaat. Allah. Akbar. Selesai kah? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Nyan lam até kamoe cit ka na. Bèk keuiwoe ilèe inong lôn, bèk keuiwoe ilèe inong lôn. Maliki yaumiddin. Kamoe su batèe luwa. Iwoe. Ihdinas siratal mustaqim. Geulubong buka pintoe. Fatihah baca cit. Nyoe ibu-ibu, meunyoe awak nyoe kalon lakoe teungoh seumayang, awak nyoe tamong keu nyang teungoh seumayang, balek u likot. Bèk tamong. Preh lheueh seumayang. Meunan lheueh seumayang, gulong ka seumayang, baru tamong tanyoe. Dan ketika masuk, jangan lagi meucekot-cekot tentang seumayang nyan. Seolah-olah hana teujadi sapeue-sapeue. I kamoe hana ingin awak nyoe ulang-ulang nyan. Akhirnya ini. Bèk enteuk kan puayang-puayang pulok-ulok kamoe lom. Peulom awak nyoe nyang tem puayang kamoe teungoh seumayang, cah hana ju. Allahu Akbar kamoe. Awak nyoe duek abéh na debat, sie, sie. Mulai seumayang lam keuleuen, lagèe nyan keu bang, balenggèt bang, bang. Nyan lheueh seumayang musala bak jumoh awak nyoe meutipèk. Anak sama. Bèk poyang-poyang kamoe. Dah? Itu kami. Gitulah. Teungoh seumayang lakoe tanyoe. Iwoe aneuk beuet. Aneuk tanyoe iwoe beuet. "Mak, ka geuseumayang goe yah, Mak." "Shh. Keujeuet, Mak." Peuteuh. Ajak mereka sholat, ajak mereka ke majelis taklim. Keupeue? Agar nanti bisa sama-sama di surga Allah. Ibu bapak tuan bandum. Ramadan ni satu bulan yang penuh dengan maghfirah dan ampunan Allah. Bagi siapa yang berjalan di jalan geuplè rahmat lé Allah, insya Allah akan mendapatkan rahmat. Bagi soe mantong nyang jak bak jalan nyang teungoh geuplè ampunan, insya Allah akan diampuni oleh Allah. Nyoe na treb lé, Bu, siteungoh jeuem teuk. Ék mantong awak nyoe deungoe. Nyoe jeuet. Di bulan Ramadan itu, na dua boh watée kakak abang syaitan paling dekat dengan kita. Paling dekat. Watée laén toe cit, peulom meunyoe tanyoe syaitan. Nyoe paleng toe. Pertama, di ketika mata uroe cot bak langét. Cot uroe timang. Sampai poh 2. Nyan toe dak syaitan nyoe. Meunyoe watée-watée lagée nyoe bang tanyoe mantong bak teumpat keureuja, mantong di lahan sawét, mantong tawök seumén, yakin keu awak nyoe teubukak puasa. Peue lom nyang ureuëng ban-ban meurunoe puasa. Sabab ramé cit lakoe nyoe ban-ban meurunoe puasa. Gi aneuëk miet cit. Na nyang siteungoh uroe. Taujoe lé. Tiep meunyoe han ék tabuka. Gi aneuëk miet ju. Rukok cit ka ibloe malam. Na payah bloe lé uroe. Lagée nyan jih. Nyoe awak hana puasa cit ka lagée nyan jih. Nyoe ulahan keureuja bamai kon. Nyan ié hana geumé uroe, pajan cit lheueh suboh jak intat. Kon peungalaman gok kheun. Biasa lagée nyan. Meusé iblang lagée nyan cit. Lheueh suboh jak intat ju ié lôn blang. Som yue ateueng. Keujeuet teuga geuh nyang geutarék ateueng, keujeuet teuga. Hana grah pih. Biasa, ya? Jadi, ketika kita bekerja, mantong bak teumpat keureuja, watée-watée teungoh lagée nyan kakak abang, ingat, syaitan akan didaya tanyoe. Kahom buka aju leumoh dak kah? Bak kon peulaén. Ikah teungoh ka mita raseuki untuk aneuëk peurumoh kah, nyoe tanggong jaweueb kah cit. Nyoe keuwajéban kah? Geupeuwajéb lé Allah Taala bak kah. Meunyoe hana kamubuka leumoh kah, meunyoe leumoh kah han ék ka keureuja, meunyoe han ék ka keureuja hana kateumé péng peukajok keu aneuëk peurumoh kah. Kahom buka aju. Tuhan maklumi keuadaan kah. Ka Tuhan tapeusalah. Inong geutanyoe wi-wi uneun, wi-wi uneun, dan taculok ju lé lam drom. Buak, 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 tanyoe. Lheueh nyan meunyeusai tanyoe. Makai kalau bisalah kakak, ya. Nyang glak tanyoe kon nyan, bang. Cit ka ipeusiab ié dari rumoh. Watée bak teumpat keureuja jieb ié, piep rukok macam gajah guda deumpui pajoh. Watée woe u rumoh buka cit. Nyan nyang meujahanam dak buet ié. Jahanam. Allahumma laka sumtu cit. Pada manusia, bang, boleh kita bersembunyi. Tapi malaikat tahu betul perbuatan kita. Ya kan? Watée tanyoe tawoe u rumoh leumoh, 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 sapeue han ék sang-sang. Teuduek lheueh nyoe lheueh kon, malaikat ka laén likot, "Oh, dibaneng nyoe." Ayo. Kalau hana ka hana aju, lagée biasa aju. Peugah aju bak inong nyoe, lôn hana puasa, hana peugah boh ngon buka lôn, kalau buka awai. Nyoe buka, buka cit. Dah, balik kita ke persoalan dasar kita tadi. Balik kita ke persoalan dasar. Apa itu? Peue nama? Watée cok uroe. Nyoe makajih abang-abang, kalau bisa. Dak jeuet kalau bisa, nyoe kalau bisa. Di dalam buleuen Ramadhan nyoe kalau bisa libur bekerja. Ramadhan libur. Keu jeuet libur Teungku, nyoe lôn boh gambaran bang, boh lôn boh gambaran. Tuboh tanyoe nyoe bang kon tapakée untuk keureuja 11 buleuen ka. Tajeuet tapeuistirahat meusibuleuen. Jaroe tapakée, gaki tapakée, tuboh tapakée, pikeran tapakée, mata babah tapakée. Sebulan untuk libur jih hanjeuet. 11 buleuen taaniaya tuboh tanyoe untuk tamita ketenangan, tamita kesenangan, tamita harta. Ndakkah kita boleh memberikan waktu kepada dia itu beristirahat meusibuleuen? Sayang tanyoe. Tuboh tanyoe nyoe meunyoe jeuet iteumeunak cit ka iteunak tanyoe. Mah hana bisa iteunak sabab tanyoe. Man tuboh tanyoe, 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 tuboh tanyoe, pakri teunak tuboh tanyoe. Kon lagée nyan. Oh, lôn Teungku hana bisa lôn libur keureuja lam puasa Teungku. Meunyoe lôn libur lam puasa, peue lôn jok beulanja aneuëk lôn? Peue lôn jok beulanja inong lôn? Pat lôn cok péng? Lagée nyoe seubeunarnya bang, yo. Nyoe na cara bak lôn saboh. Ada cara sama saya satu. Puasa tanyoe hana payah keureuja, tapi péng na. Beulanja na. Tapi nyoe untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Nyoe nam uroe teuk sagai. Malam uroe raya singoh atau malam Ramadhan nyoe phon Ramadhan nyoe singoh, bloe ju céléng iték saboh. Turi céléng iték. Céléng bebek. Wek, wek. Bebek. Céléng bebek. Igob iploh céléng, itanyoe bloe céléng. Tuléh ju bak céléng nyang spidol permanen. Céléng Ramadhan. Pasok. Peuwajéb bak tanyoe 10 rubée siuroe. Wajéb. Han jeuet han. Peue wajéb? Nyoe uroe nyoe na raseuki tanyoe umpamai 200, cok péng 50 pasoe ju keunan, kolom kalender 5 uroe. Sabab 10 ribèe siuroe. Berarti gohlom lewat 5 uroe kiban Teungku. Watèe tanyoe gohlom lewat 5 uroe, berarti céléng tutang bak tanyoe. Meunyoe ka lewat 5 uroe nyan Teungku, berarti gohlom tapasoe kiban, berarti tanyoe tutang bak céléng. Sigoe-goe tanyoe mutang bak céléng, sigoe-goe céléng mutang bak tanyoe. Meulagèe nyan jih. 10 ribèe siuroe. Dan peugah bak inong tanyoe, nyoe céléng, nyoe céléng Ramadhan. Bèk buka sigohlom trok Ramadhan. Apapun yang terjadi dalam rumoh tangga tanyoe, bèk buka. Bèk pok. Walaupun maté lôn, meunyoe gohlom trok buleuen Ramadhan, bèk buka. Keucuali maté kah. Ma meunyoe maté lôn, keu jeuet ma jeuet buka. Lôn meunyoe maté kah hana peureulèe lé péng lôn. Lôn cit kah nyang peureulèe lôn. Bungkak nyoe, kah mandum. Ya, ya. Dah. Sibuleuen sithon 360 uroe. Dan pakat ngon inong nyoe, ikah meunyoe na leubeh-leubeh bloe eungkôt ka culok jih keunoe, bèk kapreh lôn dong. Ma ikah hana payah kolom kalender, lôn payah kolom kalender, payah kolom kalender nyoe, kolom kalender. Ibu bapak kan, sithon 360 uroe, tanpa kita sadari abang setahun itu sampai, ka na péng 3 juta 600. Na pasoe lé inong tanyoe kadang biu, na tanyoe leubeh-leubeh kadang tapasoe sigoe-goe. Na pasoe leubeh. Watèe tabuka eunteuk kadang na péng 4 juta atau 4 juta seungoh. Mangat that. Malam mak meugang ukeue, meugang puasa ukeue, sigohlom tamong puasa. Hôi ju inong tanyoe, na kaduek. Na dek, na dek, ni duek. Katok ulèe biu, anco dak u kah. Peue bang? Potong bebek angsa tanyoe malam nyoe. Dah? Kah mat badan lôn mat ulèe. Bismillahirrahmanirrahim. Teubiet péng. Tabu péng nan. Tinggai peusaho, tinggai bileueng. Cilat lidah. Ban tabileueng na péng 4 juta 500. Peugah ju bak inong tanyoe. Nyoe lôn pulang bak kah untuk beulanja Ramadhan. Bèk kaganggu lé lôn. Lôn keuneuk ibadat. Puasa nyoe reuncana lôn hana kukeureuja. Keuneuk puasa beupeunoh. Sabab puasa likot meusiuroe tan kupuasa. Nyoe puasa nyoe keuneuk kupeupeunoh. Lôn keuneuk jak tarawih. Lôn keuneuk mangat. Nyoe péng 4 juta 800 lôn jok bak kah, lôn nyang lôn teupeue seupôt uroe Samsu Black saboh. Eunteuk bèk hana nyan, meunyoe hana nyan pih anco cit tanyoe. Ya kan? Ilôn nyang lôn teupeue Samsu Black saboh. Jok bak inong. Nyoe meunyoe ka tajok beulanja bak inong tanyoe lagèe nyoe bang kakak ibu, terutama tanyoe abang-abang, adik-adik. Lôn yakin, dak taéh di rumoh teutap inong tanyoe hana beungèh. Pakon? Beulanja na. Ibu-ibu, meunyoe geutem jok lé lakoe tanyoe lagèe nyoe bak ibu-ibu untuk beulanja, lakoe tanyoe hana keureuja lam puasa, éh-éh di rumoh, na beungèh awak nyoe? Ha, na deungoe? Hana. Kami tak marah. Biar kami yang capek cari belanja, jak belanja bak keudè, jak meukat moto, kamoe nyang sibuk, kamoe nyang bak dapu, kamoe nyang peusie eungkôt, kamoe mandum, jeuet kamoe hana masalah, nyang pokok jih, na péng. Tapi kalau seandainya péng tan, lakoe teungeut, ma hana beungèh kamoe, mangka not ék watèe. Nyan sagai. Itu aja. Coba kalau kayak gini, aman. Sebab bang, rata-rata tanyoe bang, hampir 75% karu lam rumoh tangga lam buleuen Ramadhan nyoe tok disebabkan oleh belanja. Ka nyan kan? Belanja. Jadi, nyan ilèe takop. Mangat bèk karu. Sapat. Pasoe. 10 ribèe siuroe. Tapi untuk puasa ukeue, puasa nyoe hai patéh lé. Ingat toh? Meunyoe 6 uroe teuk sagai, tabloe céléng. 60. Malam meugang tahu inong tanyoe, banyak. Tapi angsa nyoe. Tabuka 60. Nyoe beulanja untuk puasa, bèk ka ganggu lé lôn. Ilôn keuneuk ibadat. Keuneuk puasa, keuneuk taraweh. Nyan 60 ribèe. Nyang kompeng cok, iték nyan bak jumoh nyang peuduek laén. Ya kan? Hana cocok lé jinoe. Oke nyan. Jadi maka jih kan untuk puasa ukeue. Hék man, tapi cok paksa. Di ketika tapaksa, bahagia kita di kemudian hari. Insya Allah. Mangat nyoe. Kalau keluarga ubit rasa lôn kakak abang nyoe 10 ribèe siuroe ka sép péng. 10 ribèe siuroe tapeusapat, na meuteumé péng 3 juta 600 atau 4 juta, udah cukup untuk belanja kita dalam bulan Ramadan. Bajèe aneuk miet kiban Teungku? Pat kumita bajèe aneuk miet Teungku? Mudah. 25 puasa jak bak toke. Toke sawét. Tengok na bak sawét BO ka? Lôn peureulèe péng bang 2 juta seungoh. Meunyoe hana bang jok, gudang kutot. Lheueh uroe raya teungoh bayeue. Nyang nyoe keureujahan cit. Taistirahat kan siat. Sebab geuh nyoe bang. Kalau seandai cit hana tapeugèt lagèe nyoe, gersang batin kita. Tak tenang hati kita. Hana mangat pikiran tanyoe. Adak taibadat hana mangat. Sebab pakon? Hana. Tanyoe péng hana tapeusapat lagèe nyan. Péng uroe-uroe tamita, uroe-uroe tamita. Nyan taraweh hana timang tanyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Singoh ho kukeureuja pat kucok péng nyoe inong ka tincu aju babah hai. Nyoe péng doa samadiyah gohlom cit, kemudian péng kunut gohlom cit, péng reupée meuseujid gohlom cit, nyoe pat kucok ya Allah. Keureuja, pat takeureuja. Nyoe bak lam taraweh, bak keureuja teuingat. Nyoe meunyoe ka model lagèe nyoe bang, beungèh tanyoe bagah, keu imum beungèh tanyoe. Meulét teungku imum baca Fatihah biôk nyang ka ilap tanyoe. Ih, teungku nyoe pi lansam sampoe. Teungku laén pih han item dong, keujeuet gobnyan sabe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam singoh maté han kuteubiet lé keunoe. Icah nyoe pakon? Karena pikiran nyoe hana mangat. Tapi kalau seandai lagèe jih bunoe. Taraweh tanyoe cit ka pril, beulanja tanyoe ka na, singoh beungoh santai, taraweh dak teuh hana masalah. Allahu Akbar. Bahkan leubeh mangat bak masjid daripada di rumoh. Tenang dalam pikiran. Lheueh woe di masjid, lheueh woe di meunasah, lheueh taraweh, hana tawoe ju rumoh. Taduek ngon-ngon tanyoe siat piep rukok. Peuhabéh ju rukok nyan, ata singoh beungoh cit ka na laén. Mangat that. Tinggai keu sawu nong dua bak. Ata meunyoe lhèe bak pih hai tatarek tantu sawu. Keu o tanyoe keu o. Samsu blek peuet bak tatarek sawu. Kon rok idong teubiet asap, rok linyum. Eh? Geuh nyan. Dah. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu dah ya. Itu yang pertama. Syaitan paling dekat dengan kita ketika matahari cot itu. Yang kedua, syaitan paling toe ngon tanyoe watèe ka neuk-neuk toe, toe watèe meubuka puasa. 5 minèt teuk keuneuk meubuka, 3 minèt teuk keuneuk meubuka, nyan toe that syaitan ngon tanyoe. Ci kalon bang watèe nyan. Deuk tanyoe hana lé, grah tanyoe hana lé, tapi mata tanyoe siat-at bak jeuem. Sang i luwa ka seupôt that ka nyoe jeuem pi gohlom trok lom sang. I luwa seupôt. Isah lam até syaitan peue? Ta'jilul fitri. Sunnah tanyoe menyegerakan berbuka. Ka trok watèe ka meubuka aju, bagah ka meubuka, bagah le pahala. Trép ka meubuka, mét pahala. Ji buka lebih cepat, lebih baik. Ka meubuka aju, meubuka aju, meubuka aju. Nang geutanyoe tatron bak dapu, tanyoe bak dapu cit ka glah nyoe kan. Kalon jih, kalon nyoe, iboh timon, kalon kamoe mak. Ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet. Siteungoh minèt gohlom jinom mata uroe, gohlom terbenamnya matahari, belum sampai waktunya berbuka, tameubuka, bateue puasa tanyoe, bang. Ingat ya, sabar sikit. Sebab inoe ipeubeudôh selera makan, ipeukarat-karat tanyoe. Ipeubagah-bagah. Maka ici kalon ureueng meunyoe ka itamong lam rumoh, meunyoe poh-poh 6 ka tamong lam rumoh, poh 6.30 ka tamong lam rumoh, nyan hana buet na. Dong, duek, keunan duek. Nyang piep rukok santu, cabot ju rukok santu, kemudian giling-giling ju bak aleue nan, peuleumiek na. Peuteubiet bakong, giling ju nan. Picék-picék ju ilèe. Nyan wi-wi uni teubiet bakong, sadup panyang bakong teubiet. Kuran bakong, sadup. Koh, koh. Nyoe keupeue? Sigoe tarek beujab. Bèk na halangan sapeue pih. Bèk meukatatôk eunteuk kreueh sagoe nyoe, kreueh sagoe jih. Hana mangat sagoe nyoe, picék sagoe jih, picék. Hana payah lé meunyoe ka tagiléng lé nyoe pat kreueh lom. Ukuran apui rukok u sampéng iplueng. Ya kan? Asap geuasap keureuta apui. Kon nyan peureulée tanyoe. Nyoe ipeubeudôh selera makan tanyoe. Jak bak dapu takalon jih paih, takalon nyoe paih, takalon nyoe paih, takalon jih paih. Kheun bak inong tanyoe lom. "Eh, kuah ulée eungkôt nyoe pat kapeuduk. Nyang tabloe nyoe." Meunyoe ka lheueh teumon bu bang kapeuteubiet ju tapeusigoe ju inoe. Tasawon teuh hai tapajoh lé. Teungoh cekatan. Ka. Inoe keuh peubeudôh selera makan tanyoe. Oh, nyoe Teungku nyang lôn pajoh kon haleue Teungku. Beutôi. Tapi syaitan punya tujuan lain. Meunyoe habéh tapajoh, meunyoe le tapajoh bang, tujuan jih peue? Jangankan taraweh, maghrib hai tabeudôh lé teuh. Bak meunyoe ka troe dah hana lé. Bismillahirrahmanirrahim. Takheun abu, abu, abu. Iboh timon, deuh aneuk tok, tron. Abu, abu, abu. Ka peuduek nyan habéh nyan, kemudian tulak ngon idin cok boro rum tarék rukok. 12 jaroe tameu'en. Rukok siblah, kué siblah. Nyoe pokok i boro rum kab asap iteubiet, boro rum kab asap iteubiet. Rukok. Itanyoe nyan nyang paleng mangat tanyoe. Asap rok idong, rok babah iteubiet pajoh-pajoh. Nyan meunyoe ka lheueh tapajoh dah hana lé, meunyoe hana kontrol. Até meugreuep nyang kakak ibu, kon angén lé iteubiet. Boro rum ka iteubiet lom. Punoh, meunyoe ka lagée nyoe ceurita tanyoe buka, nyan hana peulumpo lé jak bak taraweh. Duek ateueh kurusi ka lagée nyoe. Nyan meunyoe ka lagée nyoe duek hana lé nyang. Hana meutukui lé. Ka lagée nyoe. Nyan asap rukok hana ék proh lé. Huh, huh, huh. Huh, hui. Meunyoe ka model lagée nyoe ka hana lé nyan. Nyan hana lé. Nyan teutap teungeut ilakée. Makanya nyoe abang-abang tuan bandum, berbuka puasa itu santai saja. Slow. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di malam Lailatul Qadar nyan kakak, di malam Ramadan itu ada satu malam disebut dengan Lailatul Qadar. Malam yang paling mulia dari seluruh malam. Termasuk Lailatul Qadar nyoe malam mulia, yang paling mulia dibandingkan malam nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban nyoe mulia. Di malam nisfu Sya'ban itu Allah memandang, menilik, memperhatikan hamba zahir dan batinnya. Kemudian Allah memberikan ampunan kepada mereka. Tapi malam Lailatul Qadar, malam lebih baik daripada nisfu Sya'ban. Ha, malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar nyoe ibu bapak, soe nyang meuteumé ibadah malam nyan, walaupun han deuh takalon bak kayée sujud, walaupun han deuh takalon peristiwa Lailatul Qadar, tetap pahalanya diberikan oleh Allah sama dengan ibadah 1000 bulan. Hana musti tadong, mangat tapiôh, tadong, taduek, na bri sujud bak ru, bri sujud bak jih. Hana payah, lam rumoh, lam kama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bak watée nyan Lailatul Qadar. Han deuh takalon, tetap salawat kita diberikan pahala sama lagée si, apa di? 1000 buleuen. Oh, 1000 bulan kan? 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa? 84 tahun 3 bulan. Lagée nyan. Hana meusti tapreh. Teungku, Lailatul Qadar nyan Teungku peue meusti teungku-teungku dong meuteumé? Ha, hana teuntée cit. Apa meusti bak abu-abu? Gohlom teuntée cit. Peue meusti bak ureuëng-ureuëng malém? Hana teuntée cit. Kadang bisa tanyoe nyang biasa-biasa mantong. Siapa yang Allah kehendaki tetap akan Allah berikan. Ingat, yang sujud nyan abang kakak, roh an-nabas, roh pepohonan. Maka iya na nyang bak kayée sampéng rumoh tanyoe hantom tadeungoe karu. Pajan sujud, hana karu-karu goh, hana reuloh-reuloh seng lôn, hana reuloh-reuloh ubong. Tapi peugah kan meunyoe malam Lailatul Qadar kan tiep-tiep puasa sabe Lailatul Qadar. Ilôn bak rambot sibak paih ateueh bubong, meunyoe isujud teutap habéh rumoh. Adak ho isujud rumoh. Isujud blah deh rumoh kak, isujud blah noe rumoh lôn. Isujud blah noe umpung iték, isujud blah nyoe umpung manok. Nyan ho isujud. Tapi dub nan treb ka umpung manok, dub nan treb ka rumoh. Hana reuloh sapeue, pak cit isujud. Padahai hana isujud. Yang sujud itu bukan pohonnya, rohnya itu yang sujud. Roh an-nabas, roh tumbuh-tumbuhan itu tu sujud. Cuman, bagi hamba-hamba yang dipilih oleh Allah untuk dinampakkan itu sujud, geupeudeuh lé Allah bak hamba-hamba yang terpilih mantong nyang bak kayée nyan sujud. Lagée nyan. Teungku, ka Kalau seandai jih singoh lôn terpilih, Teungku, kadang geupiléh lé Allah puasa nyoe singoh. Meuteumé kadang lôn kalon bak kayée sujud, peue meusti lôn baca, Teungku? Pertanyaan yang mantap. Singoh kakak ibu soe teupeue kadang kakak abang meutuwah tuboh. Meuteumé kalon Lailatul Qadar. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin, karena nyoe mantong nuansa, yaitu bulan Syawal. Leubeh kureueng 25 uroe, 23 uroe nyang ka lewat, kita ditinggalkan oleh tamu yang sangat amat istimewa, yaitu yang dinamakan Ramadan. Bapak Ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu ungkapan dikatakan, nyoe saboh ungkapan, nyoe min haitsu pribadi geutanyoe masing-masing, Bapak, dengan kedatangan Ramadan. Ibu juga demikian. Geukheun meunoe, "Lau zuqtum halawatal wasilah, la araftum marratal fasilah." Jikalau kamu merasakan bagaimana manisnya pertemuan, pasti kamu akan merasakan pahitnya perpisahan. Jadi, bagi batin seorang mukmin yang sejati, batin sidroe hamba Allah akan terus merasa sedih dengan sebab ditinggalkan oleh Ramadan. Di sisi lain, dia juga bergembira karena kedatangan Aidil Fitri, yaitu hari yang kembalinya kita kepada fitrah kesucian. Nyoe ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tak ubahnya nyoe min haitsu batin tanyoe, bang. Kakak ibu, ya, ngon ditinggalkan oleh bulan Ramadan. Batin sidroe-droe ureuëng nyoe akan merasa sedih dan bahagia ketika Ramadan itu meninggalkan kita. Tapi, batin sidroe-droe ureuëng yang memang tak mengharapkan Ramadan nyoe datang kepadanya, yang mereka menganggap Ramadan nyan buleuen deuek, menganggap Ramadan nyan ialah buleuen jeuet keu kot raseuki tanyoe, takeureuja hanjeuet, dumpeue hanjeuet, maka bagi mereka akan ada rasa gembira yang luar biasa dengan sebab ditinggalkan oleh Ramadan. Namun batin seorang mukmin dua ketika itu. Di malam Aidil Fitri, satu sisi dia bersedih, di sisi yang lain dia bahagia. Sedihnya kenapa? Karena telah ditinggalkan oleh bulan yang penuh rahmat dan maghfirah juga ampunan Allah. Bahagianya keupeue? Bahagianya ibu bapak karena dia mencapai Aidil Fitri, kembali kepada fitrah. Lagée ibarat jih lagée nyoe. Trok jamé u rumoh tanyoe. Trok jamé u rumoh tanyoe. Meunan trok jamé nyan u rumoh tanyoe, jamé nyan nyang tukang rhah pingan tanyoe. Ijih nyang tukang rhah bajée tanyoe. Dia yang tukang memasak. Dia yang tukang mengurusi rumah tangga kita. Kemudian jamé nyoe peue mantong buet tanyoe musti dibantu. Ketika tamu nyang lagée nyoe trok u rumoh tanyoe, na manfaat bagi tanyoe abang kakak ibu lôn tuan ban bandum. Ketika dia kembali pulang, sedih tanyoe peue han? Sedih. Pakon? Karena dia bermanfaat, bahkan kita merasakan dia itu bermanfaat untuk kita. Tapi meunyoe na sidroe jamé trok u rumoh tanyoe, buet éh, bu payah taseuleueng, bajée jih tanyoe tukang rhah, lakoe tanyoe kai keureuléng-keureuléng. Nyoe meunyoe model nyoe trok jamé kakak ibu lôn tuan ban bandum, rasa-rasa jih ék tateun sibuleuen jih u rumoh tanyoe? Dua uroe beutasipak aju. Kenapa? Karena dia memudaratkan kita. Beginilah posisi seorang umat Muhammad kedatangan bulan Ramadan. Meunyoe Ramadan nyoe beranggapan tanyoe buleuen deuk, buleuen kot raseuki, maka meunyoe ijak Ramadan, berangkatnya Ramadan itu bahagia kita. Tapi meunyoe buleuen maghfirah, merasa sedih kita ketika ditinggalkan oleh Ramadan. Man item Teungku meusaho antara sedih dengan bahagia Teungku? Item, tapi bukan di suatu waktu. Bukan di waktu yang sama. Contoh, contoh. Nyoe bahagia tanyoe na, sedih kita juga ada. Di mana? Ketika aneuk tanyoe tapeukawen, kakak. Ketika kita menikahkan anak kita seorang laki-laki dengan seorang perempuan yang bakalan menjadi istri dan menemani kehidupannya di masa yang akan datang, malam intat linto atau uroe intat linto, hari terakhir anak tanyoe tapeusunting, uroe terakhir anak tanyoe tamat jaroe untuk taintat linto, bak watée nyan seudeh tanyoe peue han? Sedih, berurai air mata seorang ibu. Payah kalon ho laén sidroe ayah, kadang mungkin kalau tanyoe agam, tamoe kon ie mata u luwa, ie mata u dalam. Lagée nyan. Tapi di sisi lain kita juga bahagia. Kenapa? Nyang nangka nyoe aneuk tanyoe nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum hana soe hiroe, nyoe keumulai na soe hiroe. Nyang nangka nyoe seumeurah keudroe, nyang nangka nyoe ka seumeurah keudroe, nyoe ka na ureuëng rhah bajée. Nyang nangka nyoe éh sidroe, nyoe ka na ngon éh. Sudah ada pendamping hidup pelipur lara di masa yang akan datang. Bahagia. Satu sisi kita bersedih, di sisi lain kita juga bahagia. Nyoe keuh nyoe posisi tanyoe ibu bapak ketika sampai di bulan Syawal dengan sebab ditinggalkan Ramadan. Nyoe biôh ibu ya, biôh ilée bang. Di malam Aidil Fitri, satu riwayat dikatakan, bak malam Aidil Fitri ketika matahari tenggelam, aneuk buleuen deuh takalon, yaitu bulan Syawal sudah memasukinya. Bak watée nyan keuh Ramadan nyoe kembali kepada Allah. Ramadan yang dulu itu kembali kepada Allah. Kemudian di ketika Ramadan nyan woe bak Allah Taala, bak watée nyan Allah geutanyong bak Ramadan. Nyoe pertanyaan nyoe bang bapak ibu sama dengan pertanyaan puluhan tahun yang telah lewat. Sama. Dan jawaban Ramadan sama dengan jawaban tahun belakang, tahun jih, tahun jih, tahun jih, bahkan sampai ke depannya nantinya, insya Allah. Sama jawabannya. Geutanyong lé Allah meunoe, ketika Ramadan kembali kepada Allah. "Ramadan, na lôn tuan ya Allah. Sudah sampai kau kembali kepada-Ku?" "Ka ya Allah." "Lôn keuneuk tanyong bak gata Ramadan. Ketika engkau sampai kepada umat Muhammad, bagaimana sikap mereka untuk menerimamu?" Kiban keuadaan umat Muhammad watée gata trok bak umat Muhammad? Jaweueb lé Ramadan watée nyan, "Ya Allah, Engkau lebih tahu keadaanku, ya Allah, keadaan umat Muhammad tentang kedatanganku kepada mereka." "Ramadan, na lôn tuan, ya Allah, lôn ingin pengakuan daripada dirimu. Saya ingin pengakuan darimu." Geujaweueb lé Ramadan watée nyan, "Ya Allah, umat Muhammad ketika lôn trok bak awaknyan, ya Allah, ketika lôn teuka bak awaknyan, ya Allah, mereka terbagi kepada tiga bagian." Nyoe ho roh tanyoe malam nyoe, ibu bapak, mesti kita sadari untuk persiapan diri puasa di masa yang akan datang. Ada tiga, ya Allah. Yang pertama, sebahagian besar daripada mereka, ya Allah, ketika aku sampai kepadanya, mereka tak menerimaku, baik dengan lidahnya maupun dengan hatinya. Watée lôn trok bak awaknyan, ya Allah, ditulak lôn secara mentah-mentah. Mereka tak menerimaku baik dengan lidah maupun dengan hatinya. Nyoe soe ureuëng nyang tulak Ramadan, yaitu kita-kita yang tak berpuasa, abang. Tanyoe nyang han tataraweh, meunasah han tateubiet, bak masjid han tajak. Kemudian lé nyan puasa tak kita lakukan. Nyoe keuh nyoe ureuëng-ureuëng nyang tulak Ramadan tanpa kita sadari. Maka bak watée nyoe, ibu bapak tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, kayée kheun meunoe. Puasa itu adalah amal yang sangat rahasia. Sangat rahasia. Sampai Allah itu berfirman dalam satu hadis qudsinya itu, "Kullu amali bani Adam lahu." Setiap amal aneuk cucoe Adam nyan, nyan untuk awaknyan. "Illa saum," terkecuali puasa. Puasa nyan untuk lôn, geukheun lé Allah Taala. "Wa ana ajzi bih," dan lôn nyang akan balah puasa nyan singoh. Puasa sangat rahasia. Nyoe keuh nyoe amal sidroe hamba di antara seorang hamba dengan abdun dengan rabbunnya, makhluk dengan khaliknya. Hana soe tusoe tanyoe hana puasa, dan hana soe tusoe tanyoe puasa bagi ureuëng nyang beutôi puasa. Sabab meunyoe amal laén deuh takalon. Seumayang, deuh. Puasa, deuh. Oh, puasa kon. Seudeukah, deuh. Baca samadiyah, deuh. Meudoa, deuh. Jak umrah. Nyan cit tapakat gob. Bahkan takheun bak gob dah mangat ipeusijuek tanyoe. Tapi itu peue lé gob, deuh ikalon. Tapi puasa, amal yang sangat rahasia. Minta maaf ibu malam nyoe, lakée maaf kakak ya. Bék an gob laén, bék an gob laén. Tanyoe sidroe inong han tateupeue lakoe tanyoe puasa ngon hana puasa. Leumoh cit. Padahai ka lheueh pop mi saboh. Leumoh-leumoh cit. Watée buka bersama, awai jih trok u meunasah ngon gob laén. Nyang glak tanyoe toh, le jih pajoh bu ngon gob puasa pajoh bu. Hana soe teupeue. Tak siapa yang tahu, bibirnya juga pucat. Mata meurenek-renek meunan. Padahai trok. Itanyoe kém lam buleuen Ramadhan, kém deuk, ijih kém trok. Kan ada demikian. Maka puasa ini sebenarnya, kakak abang tuan ban bandum, Allah ingin mengajarkan kita, mendidik batin tanyoe nyoe agar kita merasa bahwa tanyoe dikontrol oleh Allah. Mungkin amalan-amalan laén hana nyum tanyoe. Mayang hana meunyum dan dikontrol oleh Allah Taala karena gob deuh ikalon, kemudian sedekah juga demikian. Tapi puasa, ureuëng hana di rumoh, bang. Inong tanyoe ka geujak keudeh u keudè, jak u peukan. Meunan tateubiet lam kama, tabuka kulkas. Ie cit le lam nyan. Kemudian pop es mantong inan. Takeuneuk jieb ie, tapi ada rasa sayang di batin kita untuk puasa. Mungkin inong lôn hana di rumoh, aneuk lôn hana dikalon, tapi Allah senantiasa selalu menilik dan memperhatikanku. Ada rasa di batin ureuëng nyang puasa nyoe bahwa dia sedang dikontrol oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, lagée nyan. Kayée nyoe kakak-kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu sebenarnya fadilah kita berpuasa. Ya, ya. Kemudian, no. Puasa itu sebenarnya agar kita syukur terhadap nikmat Allah. Rot na, geunyoe. Meunyoe hana deuk tanyoe, han sadar tanyoe bahwa kenyang itu rahmat daripada Allah. Nyoe lagée jinoe bang kakak ibu. Tanyoe tapajoh kue, tapajoh bu, tajieb ie, tapajoh seblak, tapajoh miso, hana meunyum bahwa droe nyan adalah nikmat Allah. Ketika tanyoe puasa keuh meunyum. Ketika puasa nyan keuh teurasa. Lagée nyoe deuk puasa, ya Allah, meunyoe trok, oh, mangat tanyoe, ya Allah. Luar biasa nikmat Allah kenyang. Nyoe jinoe di Palestina, orang-orang di Palestina sekarang sedang digempur oleh Israel. Air tak ada, makanan juga tak ada. Alhamdulillah, ya Allah, kamoe troh inoe, ya Allah. Ramé syedara-syedara kamoe nyang mantong deuk di luar sana. Sadar tanyoe bahwa raseuki kenyang, hilangnya rasa haus, itu nikmat daripada Allah. Na teubayang tanyoe jinoe kakak tuan ban bandum, bagaimana keadaan di Palestina? Mungkin jinoe sebatas sayang kita menengok mereka. Tapi meunyoe buleuen Ramadhan, dalam keadaan deuk, takalon video syedara-syedara tanyoe nyang na di Palestina, meunyum lagée nyoe keuh kadang nyum deuk nyang na bak aneuk-aneuk Palestina sekarang. Makanya nyoe kakak ibu-ibu tuan ban bandum nyoe agak melenceng tanyoe bacut. Jinoe tanyoe ka han tabantu syedara tanyoe di Palestina. Kadang itanyoe nyoe han tatulông syedara tanyoe di Palestina. Tatulông ngon péng kadang tanyoe tan. Tatulông ngon teunaga tak sanggup kita datang ke sana untuk memerangi Zionis Israel. Hana kapasitas nyoe untuk muprang. Jadi peucit jinoe, selain daripada doa kakak lôn tuan ban bandum, ka han ék tabantu syedara tanyoe di Palestina, jangan kita itu membantu Zionis Israel untuk membantai Palestina. Ingat ya. Nyoe biôh ibu masukan, kalau jeuet, kalau han jeuet pih hana masalah. Tugas lôn malam nyoe peutrok. Ka han tabantu syedara tanyoe di Palestina, jangan sampai kita membantu Zionis Israel untuk membantai saudara kita di Palestina. Ngon peue tabantu Zionis Israel, Teungku? Ngon tabloe produk-produk nyang na Israel di dalamnya. Nyoe lakée meu'ah bak panitia malam nyoe. Lakée meu'ah, minta maaf adik-adik, abang-abang ya, lakée meu'ah. Cuman nyang ka lheueh tabloe jieb ju. Ukeue nyoe dak jeuet bék. Abang-abang lôn nyang meukat, bang. Kalian yang jualan, adak jeuet. Jangan kalian jual yang di mana di sana ada produk Israel. Roh Israel ikut andil Israel di sana. Pakon? Karena ini akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah nanti di akhirat. Bék tamita laba biôk ateueh nyawöng syedara tanyoe nyang na di Palestina, bang. Aneuk miet udeb mantong digantung, inan dimeurunoe tumimbak awak Israel. Inan dimeurunoe tumimbak. Maka jih nyoe abang-abang, nyoe malam nyoe nyang na lagée aqua, nyoe kon roh awak nyan inan. Nyoe aqua nyang ka na jieb ju. Sabab pakon dak taroh dah hana manfaat péng ka lheueh tajok. Nyang gohlom bék lé tabloe. I kamoe nyang na bak keudè nyoe kiban teungku nyang ka lheueh kamoe bloe le teungku nyoe kamoe tiek rugoe kamoe teungku, kamoe péng mutang teungku, nyang ka na peubloe ju. Até beulanja bék pasoe lé. Meunyoe taroh, nyoe kon, nyoe umpama jinoe Israel, kemudian tabuka taroh, kemudian taroh lé lom kon taroh. Nyoe kon ak di ateueh ak, ak dah nyoe. Jadi kiban cit nyang ka na pakai. Ukeue bék lé. Milo. Milo. Tahu kalian Milo? Milo. Adék si Mila. Ha, Milo peugah bak aneuk tanyoe, "Neuk, bék kajieb Milo, neuk." Nyang bebe kah idéh di Palestina, neuk, syedara tanyoe ikoh takue lé awak nyan nyang peugöt Milo nyan. Tanamkan ini kepada batin anak kita agar dia sayang kepada saudaranya yang ada di Palestina. Meunan tamong teungoh bak Indomaret, meunan tamong bak minimarket, mak Milo, watée ikalon Milo deuh ju, bék nyan mak Israel. Tanom lam batin aneuk tanyoe rasa sayang keu syedara nyang na di Palestina. Tabantu cit ka han ék, bang. Tatulông cit ka hana. Jadi kiban cit jinoe? Mari sama-sama. Dak jeuet bék tabantu musoh daripada musoh syedara tanyoe untuk membantai saudara kita. Nyoe kon masalah boikot. Masalah jih jinoe meunyoe boikot-boikot, kon masalah boikot-boikot, nyoe masalah jih batin, hati nurani. Seukuran mana kita sayang kepada saudara kita. Kemudian tameudoa tong bak Allah Taala. Bék tameudoa beu Israel beugeulaknat lé Allah Taala. Hana payah tameudoa, Allah geuteupeue. Sebab Israel itu bagian daripada makhluk Allah, juga ciptaan Allah. Jadi kiban cit teungku nyang tameudoa jinoe meunoe, "Ya Allah, neupeuseulamat syedara kamoe nyang na di Palestina, ya Allah. Neubi maté syahid bagi saudara kami yang telah berpulang kepada-Mu di Palestina. Tentang Israel, ya Allah, kami serahkan urusannya kepada-Mu." Bah Allah nyang atô. Kalau Allah menegur, seb sigoe. Teuingat lôn saboh ceurita, nyoe ulang kaji tanyoe biu. Nyoe ulang-ulang kaji dong, boh. Tui, nyoe ka lheueh goe lôn sampaikan, tapi lôn peugah ju biu. Dulu, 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 nyoe tentang doa. Dulu, dalam tasawuf itu, ada seorang wanita yang sangat menjaga harkat dan martabat dirinya sebagai wanita. Pakai cadar. Kemudian setelah itu dia pakai kerudung. Baju tak membungkus aurat. Kon buka aurat, bungkôh aurat tan. Bertahun-tahun dia menjaga kesuciannya sebagai wanita muslimah. Pada suatu ketika, bak saboh uroe, inong nyoe teubiet bak keudè. Keubeutulan rumah dan keudè nyoe agak jiôh. Kalau istilah tanyoe lagèe nyan, teubiet bak keudè. Seorang diri berjalan kaki. Di ketika dia berjalan di satu jalan, lewat sidroe teungku. Teungku. Burék akai biôk. Makai kon, ibu-ibu, bapak-bapak, bék awak nyoe pike teungku agét mandum. Na nyang burék jih. Bék awak pike nyoe ka teungku nyang ka gét, ka suci macam nyan, hana meusyaitan lé teungku. Bak teungku nyan syaitan meubulée dada. Ingat na. Na nyang brok jagai. Tengok sinetron, jinoe sinetron. Sinetron bid'ah. Malaysia. Walid. Gara-gara Walid nyan hanco Walid-Walid laén. Kon meugeulanteu dak buet Walid dah. Walid nak Dewi boleh. Hanco dak buet jih. Geuloh abu-abu laén kareuna jih. Sebenarnya filem nyoe kakak aden tuan ban bandum, mungkin ini, mungkin nyoe kadang anggapan kalian itu cuma sekadar hiburan. Tapi tidak pada orang yang menciptakan itu. Ureuëng nyang muphom ini bukan hanya sekadar hiburan, tapi lebih kepada penghinaan. Yang dipakai ialah simbol-simbol ulama-ulama. Kemudian lheueh nyan, nyang ipeugét walid nyan nyang batat tunggang nyang saboh. Padahai nyang lagak jih meunyoe teukeudi nyan jih keu sinetron, sebenarnya meunyoe na walid jahanam sidroe, beuna walid laén sidroe nyang timang. Nyoe kon jih dong inan. Kon hana walid laén. Keubeutôi nyang na nyoe hana gét, beuna nyang gét sidroe. Meutuhan lagée nyang geupeugét, na nabi, na syaitan. Meunyoe Iblih sidroe geupeugét, hana nabi, hana nyang seulamat ureuëng. Nyoe walid nyoe mantong. Walid nyoe hana. Abéh. Makanya nyoe adik-adik, nonton boleh, tapi gunakan akal kalian. Nah ya, makanya nyoe adik-adik tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe sebenarnya satu sinetron yang mencemarkan nama baik para ulama-ulama kita. Gara-gara nyoe walid-walid nyang nan walid jinoe, nyang geular walid jinoe, ka agak-agak hanjeuet mumet lé. Gara-gara walid nyan. Na nikah batin bak jih. Siapa cium tapak kakiku ke surga ikeu ni. Masuk surga ikeu ni. Tamong syeuruga. Man teungku-teungku nonton teungku. Hana. Oh, kalon-kalon tu bak lewat-lewat ata awak ah. Hana teumé nonton nyan lôn. Le peue laén kukalon daripada nyan. Nah ya. Dah. Jadi teungku bunoe lewat. Inong nyoe pi lewat. Berpas-pasan ketika berselisih, apa namanya kalau bahasa tanyoe, meuselisih. Kalau bahasa Indonesia jih berselisih. Peue? Pokok lagée nyan lah. Dah, eh? Dah itu. Ikalon geukalon lé teungku nyoe ureuëng pi hana. Hana ureuëng. Dicukéh sigoe inong. Dicukéh, dicolek. Jadi watée dicolek lagée nyoe, inong nyoe ikalon bak pemuda nyoe dalam keadaan tersenyum. Tapi dia membatin dalam hatinya, "Ya Allah, ya Tuhanku, bertahun-tahun sudah ku menjaga kehormatan diriku sebagai hamba-Mu, ya Allah. Hantom pernah lôn dimat lé sidroe agam nyang bukon mahram lôn, ya Allah. Hantom pernah lôn peudeuh bahwa lôn nyoe beujimat lé agam laén, ya Allah. Tapi hari ini, ya Allah, penjagaan lôn lengah. Kemudian aneuk muda nyoe, teungku nyoe ka dicukéh lôn, ya Allah. Segala peue nyang dipeubuet bak lôn, ya Allah, lôn seurah bak Droeneuh, ya Allah." Hana iteunak lé inong. "Lôn seurah bak Droeneuh, ya Allah." Ini wanita yang salehah. Namanya teunak. Makanya ibu-ibu didiklah anak-anak kalian itu ke pesantren. Setidaknya jangankan dengan orang lain, nanti dengan suaminya itu akan baik. Nah, karakternya baik, akalnya baik, kemudian na wibawa aneuk tanyoe. Baru-baru nyoe na awak nyoe deungoe bak media sosial, berapa pasangan yang Ibu Eliza dapatkan di hotel yang bukan dengan mahram mereka. Nam. Mudah-mudahan kon aneuk inong. Meunyoe na aneuk inong teungab-teungab mantong. Malée tanyoe. Kalau na. Kemudian dia meukawen teungoh 20 manyam. Kawai gob. Allah. Beugét-gét. Nyoe adik-adik lôn nyang gadih-gadih deh beugét-gét. Nyoe efek daripada maksiat nyan efek peue nyan? Yang pertama, tak ada pendidikan. Takut ke Allah lebih takut ke manusia daripada ke Allah. Yang kedua, karena jeulamé meuhai that. Sebab meunyoe ka meuhai jeulamé nyoe hana laén, ibu bapa, hana laén. Kamoe agam meunyoe ka meuhai that jeulamé, kamoe galak, kamoe mita cara nyang nyan beujeuet keu inong kamoe. Ipeudrop lé gob. Maka inyoe dak jeuet jeulamé nyan beumurah biôh. Kon makna ilôn peutrôn-peutrôn jeulamé aneuk awak nyoe kon. Nyang na lam pikeran tanyoe ka jeuet taboh. Jeulamé keu aneuk tanyoe nyoe kakak perlu kita ketahui nyan kon untuk bayeue atau harga daripada anak kita. Tak ada di dunia ini orang yang sanggup menghargakan anak kita itu. Pakon? Ngon darah ilée tapeulahé, ngon ie mata tapeurayeuk, ngon gaséh sayang kita membesarkan anak kita. Tak ada orang yang sanggup yaitu menghargakan mereka. Tapi peue cit na jeulamé teungku, jeulamé nyoe kakak kon yum aneuk tanyoe. Bukan harga status sosialnya. Tapi jeulamé nyoe adalah sebagai syarat untuk sahnya pernikahan. Walau sedikit, sah nikah. Tanyoe bék tateumirée buet, bék takalon bak gob. Malée lôn teungku, aneuk sijih uroe nyan 15 manyam, aneuk sijih 20 manyam, meunyoe lôn peumurah jeulamé aneuk lôn, malée lôn teungku. Peue tamalée? Peue malée? Hina that lôn teungku. Meunyoe hina tanyoe leubeh hina aneuk baginda Rasul. Fatimah anak satu-satunya baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tak ada keluarga di dunia ini paling mulia daripada keluarga beliau. Tapi apa mahar untuk anak beliau tercinta itu, Fatimah? Peue mahari? Yaitu baju perang Saidina Ali. Bukan dirham, bukan dinar, tapi cuman sebatas baju perang. Makanya kakak, peutrôn jeulamé biôk, agar kamoe agam teukeudi keuneuk maksiet leubeh gét kamoe meukawen. Nyoe tameukawen cit ka han ék, jeulamé 20. Méuh padit simanyam? Padit? Limong lé? Nam? Ma 6 juta kali 2, 120. Han meugambé tumén aneuk muda mita péng. Nyang peugah lé imé aneuk lôn ni meucewek ngon aneuk lôn macam, meunyoe hana kamoe meucewek, hana kamoe teumé sapeue. Kami ingin yang halal, tapi kalian, engkau maksud jih menghalangi makna jih. Tapi ingat nyoe, apabila na sidroe agam yang memang berkeinginan menikah dengan anak kita, dan aneuk tanyoe berkeinginan menikah dengan laki-laki itu, jeulamé tapeuék yang bukan sewajarnya, yang bukan sewajarnya, kemudian laki-laki ini mundur, terjadi maksiat, maka orang tua ketika itu, para wali bak watée nyan akan ikut andil menanggung maksiat daripada anak yang dilakukannya itu. Ingat nyoe. Maka jikon, salah saboh cara kakak ibu lôn tuan ban bandum, salah satu cara bagi orang tua untuk mengurangi kemaksiatan di dunia ini, dak jeuet kalau bisa peutrôn jeulamé biôk. Aneuk muda, pura-pura hana deungoe lé abu. Ngon kupeuseulamat awak nyoe. Meungak baga. Sebab keu nyoe, wanita yang paling baik ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Meunyoe gob laén 10, ijih lhée. Meunyoe gob laén 15, ijih limong. Mungkin kadang hana gét bak pandangan manusia, tapi mulia dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanita yang paling baik ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Dan laki-laki yang paling gét ialah laki-laki yang paling banyak memberi maharnya. Payah balek. Bék lagée Walid bunoe. Walid hana soe balah. Sebab jih sidroe Walid. Sigét-gét ureuëng inong paleng miyueb jeula. Sigét-gét ureuëng agam paleng le jok jeulamé. Meunyoe na, meunyoe hana peue tajok. Padit jeulamé. Habéh. Nali. Hai. Gét, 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 gét. Oke, oke. Gét. Hat kira tu nyoe. 2 juta, Bu. Meu'ah bri bapak, Bu. Nyoe lakée meu'ah lôn duek, Bu. Enteuk nyoe kahé lôn dong lom. Tes, satu, dua. Ha. Dah ya, tentang apa tadi kita? Jeulamé, yo. Lah ada macam masalah jeulamé, yo. Ureuëng inong nyang paleng gét ialah perempuan yang paling sedikit maharnya. Laki-laki yang paling baik, laki-laki yang paling banyak memberi maharnya. Ini maknanya apa? Keuneuk geudidik lam agama tanyoe supaya na gaséh sayang. Inong beusayang keu agam, agam beusayang keu inong. Teukeudi na leubeh raseuki tanyoe walaupun kon bak jeulamé. Teukeudi na leubeh raseuki tanyoe lheueh tameukawen. Na leubeh raseuki, bék weueh jeulam péng nyang na bak tanyoe untuk kita membeli perhiasan istri kita. Nah, makna jih. Sebab inong nyoe perhiasan hidup di dunia. Perlu mereka itu kita hias. Itanyoe peureulée inong beulagak, tanyoe kriet sampôh. Hai tem. Itanyoe peureulée inong nyoe beugleh, beudak hana tabloe. Hai tem. Tapeusép-peusép ngon beudak pixi ya nah. Nyang bé nyoe. Dugong lé nong lé. Nyang meunyoe ijak lam uroe keunoe reuôh lileh ju. Ka lagée balang-balang inong tanyoe deuh. Hai tem. Ini ingin dididik, seolah-olah lagée nyoe. Padit jeulamé, limong manyam keu keuluwarga inong. Ka jeuet, lôn jok 10. Hanyoe lagak agam. Deungoe deh. Atau padit jeulamé, lhée manyam, simanyam seungoh jeuet. Anyoe anco agam. Man han jeuet talakée kureueng bak jeulamé teungku, jeuet nyang sewajarnya. Meunyoe ipeugah 10, lakée kureueng geuh tujoh. Lôn nyang na tujoh. Meunyoe jeuet lôn ék, meunyoe han jeuet lôn tron. Lagée nyan. Nyoe boh 10 lakée kureueng lhée. Kon jahanam dak agam. Lagée nyan. Jadi makna jih kan besetara. Itu. Makanya kakak-kakak, ibu-ibu, kalian akan dinilai amar ma'ruf nahi mungkar tapi min haitsu batin, boh. Nyoe para wali. Tanyoe akan dinilai amar ma'ruf nahi mungkar apabila tujuan tanyoe tapeutron jeulamé aneuk, tanyoe tapeumurah jeulamé nyoe agar terhindar daripada maksiat. Maka kita mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyoe ukeue nyoe takalon teungoh. Bék karena pangkat ngon jabatan. Ilôn aneuk lôn S1 teungku, S1. Meuhai jeulamé teungku, hék that lôn peukuliah awak nyan teungku. Ei, pike awak nyoe meuyum that S1 ah. Lam blang ah S1 mandum. Bék gara-gara awak nyoe peukuliah aneuk awak nyoe le habéh péng, kemudian awak nyoe inanya kamoe linto. Kami walaupun bukan mereka S1, yang kami tetap menerima dia. Lagée nyan. Adi nyoe cuba ujoe putron jeulamé biu teungoh boh. Supaya bék lé na kejadian-kejadian yang lagée di Banda Aceh itu atau di kota-kota lain. Ya. Pudrop-pudrop ah. Sayang tanyoe. Sayang tanyoe keu ureuëng tuha, sayang tanyoe. Pokoknya sayang keu tanyoe. Oh nyan tadeungoe nyang model-model lagée nyan daerah-daerah Jawa, di Jakarta, lain-lain. Tapi sekarang di Aceh sudah ada. Itu bi komentar nyang han ék tabaca komentar. Sebetul je awak komentar nyan cit buet ih. Kadang-kadang. Maka nyoe kakak ibu-ibu, coba didik anak-anak gadis kita, didik anak-anak bujang tanyoe, jangan kalian kasih maharnya terlalu tinggi. Supaya selamat kamoe nyang agam nyoe. Dah ya. Mai lôn pakon beurani lôn peugah lagée nyoe karena lôn ka lheueh ku meukawen. Dan lôn na aneuk bandua inong. Aneuk lôn dua bandua inong. Nyan insya Allah meunyoe na raseuki na ureuëng nak su teungoh kupeujeuet-peujeuet dong ju. Nyoe trok ureuëng padit na péng kah? Kayak ju. Kajian ju. Rasul kan lagée nyan ngon Saidina Ali. Watée Ali jak meuminang Fatimah bak Rasul, Ali tak berani mengungkapkan perasaannya. Nyang nangka nyoe kon Saidina Ali nyoe tanya-tanya jawab dengan Rasulullah. Tapi ketika datang meminang Fatimah, tertahan lidahnya, na rasa malée. Dak deungoe lagée nyan cit, bang. Adek, meunyoe tameukawen nyoe gampông, ngon calon yah tuan tanyoe, ho nyan tamuayang. Tapi ketika keuneuk lamar aneuk gobnyan, Napah payah tapeuleueh ikeue nyan. Pokoknya lagèe nyan keuh. Tapi ketika Ali melamar Fatimah, na geukheun lé Nabi tanyoe, "Saya orang mulia, Ali. Itu anak satu-satunya, Ali. Nyan saboh lôn, Ali. Jilamé sekian, Ali." Nah, tidak. Nyang na geukheun lé Rasulullah peue? "Ali, peue tujuan gata trok keunoe, Ali?" Hana geujeuet kheun lé Ali. Ya Rasulullah, nyoe kan na tujuan pih, na geujeuet kheun, ya Rasulullah, kian, paham kian. Ali, ci ka peugah aju. Lalu tujuan Rasulullah, "Ali, na lôn ya Rasul." Coba kau katakan. Tak sanggup aku mengatakannya, ya Rasulullah. Ali, kadang kah trok keunoe karena keuneuk jak lamar aneuk lôn Fatimah kadang. Oh, ya Rasulullah. Geupeu oh. Oke, Ali, kuterima pinanganmu. Dan hari ini kunikahkan engkau dengan putriku Fatimah. Hana péng, ya Rasul. Mang peue cit meukawen? Padit nyang na dinar bak kah? Hana, ya Rasulullah. Dirham juga tak ada. Nyang na peue? Hana sapeue. Baju perangmu mana, Ali? Baju perang di rumah, ya Rasulullah. Baju perang itu sebagai mahar untuk anakku. Nah, ya. Na malée Nabi bak ureueng laén? Han. Sebab Nabi leubeh malée kepada Allah dibandingkan kepada manusia. Beda ngon tanyoe. Tanyoe leubeh malée bak ureueng dibandingkan malu kita kepada Allah. Sebab ureueng gampông gura, meunyoe taboh jeulamé aneuk tanyoe murah-murah, ipeugah teuk ka meuasoe ku. Padit jeulamé, lhèe manyam, ka meuasoe kadang, oh cu. Lhèe meuasoe nek, ih. Bèk deungoe nyan. Beumalée tanyoe bak Tuhan dong. Peutrôn biôk-biôk. Nyoe lom pat-pat lôn ceuramah jinoe, nyoe masalah jinoe. Kon peulaén sayang tanyoe aneuk muda tanyoe. Hana meuinong meupayeuk-payeuk lam gampông. Weueh tanyoe. Meutapi-tapi, meutapi-tapi. Sayang tanyoe. Na nyang ka tuha kadang-kadang, minta maaf ya, kon 26 lé, umu ka 36, hana cit lom. Pajan teuma. Kayue nyoe supaya mudah adik-adik tanyoe, bang-bang tanyoe, teungku-teungku tanyoe meukawen, lanjut. Peumurah beu jeulamé, bèk meu'ah-meu'ah that. Inoe padit biasa, Ibu? 15. Teungoh bèk lingkeue lé 10. Kok hom teuseurah bak awak nyoe, aneuk-aneuk awak nyoe na aneuk lôn. Sebab meunyoe meuhai that jeulamé, gob sungkan masuk ke kampung kita. Tapi kalau agak-agak murah jeulamé, meuhudom aneuk agam keunoe. Sebab nyang ka tamong ipeuék ju, ipeuék ju pengumuman. Keunoe kajak, keunoe katamong, nyoe mangat urusan paih. Lamé mangat. Jadi meutamong. Jadi hana maté plat aneuk gadih teungoh. Pak nyoe kalon teungoh nyang na maté. Nyoe jinoe aneuk gadih bandeng ngon agam jinoe, inong ngon agam sa bandeng lhèe. Lambat-lambat awak nyoe, lambat-lambat. Peuteun-peuteun ju. Peuteun. Lagèe mak meugang bloe sie nah. Nya awak eungkôt awak peubloe sie, meunyoe ipeuteun yum, meulalat sie. Ayo, ayo. Kalian kan, hom keuh. Lah bapak nyoe. Mai lôn tugaih lôn peupeugah dong. Teupati dah. Até dicolek inong nyoe bunoe, dia tersenyum, membatin di batinnya, di hatinya. Ya Allah, dubnoe ka kujaga droe lôn, ya Allah, mantong na hamba droe nyang cukéh-cukéh lôn, ya Allah. Urusan ini kuserahkan kepadamu. Meunan trok aneuk muda nyan u rumoh, u rumoh, inong nyan trok u rumoh, aneuk muda nyan trok u rumoh. Meudilap teuk gatai teungku, ilak gatai. Kuku piah ipo ija-ija kong iék watèe. Bak igumaru. Seiring waktu dia menggarut gatalnya itu, timoh ju bucoh-bucoh, bucoh-bucoh, itimoh ju, meunanoh-nanoh ju. Cepat sekali prosesnya. Karena Allah yang menegur. Kuku inoe gatai inoe, kemudian ka itimoh, timoh, itimoh, timoh. Dia berobat bak tabib-tabib, jak meuubat u rumoh sakét, jak bak puskesmas, jak rumoh sakét. Hana ipatéh lé. Tabib nyang na di Aceh, umpama di Aceh Timu inoe. Tabib nyang na Aceh Utara, Aceh Timu, Langsa keudeh sampai keudeh, oh, Aceh Tamiang, hana ipatéh lé. Hana ipatéh, abéh tabib. Bulanan sudah beliau ketika itu mengalami penyakit nyang lagèe nyoe. Akhirnya, dibitée keu lé sidroe ureuëng bak aneuk muda nyan bahwa di gampông pulan na sidroe tabib, nyang di mana soe mantong jak bak tabib nyan tak ada manusia dan penyakit yang tak sembuh. Mandum ureuëng jak keunan woe inan puléh. Dia dekat dengan Allah. Beudôh aneuk muda nyan beurangkat. Umpama peureulak. Tahu peureulak deh? Pak peureulak noh. Deh noh. Pak dah. Deh. Pokoknya peureulak. Nyoe teuh ju. Oh, rot, rot deh tu. Trok aneuk muda nyan u rumoh tabib nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dibuka pintu. Tapi satu riwayat dikatakan tabib itu bukan muslim. Buka. Ban geukalon lé tabib nyan bak aneuk muda nyoe, geukalon peunyakét nyan, terdiam tabib ini seribu bahasa. Meunyoe nangka nyoe, meunyoe na gob jak meuubat, tamong, piôh. Nyoe hana geukheun sapeue. Geukheun lé aneuk muda nyan, "Tabib, Pak, lôn keuneuk jak meuubat bak Bapak, Pak, Pak, tulông lôn." Geujaweueb lé tabib nyan peue, "Nak, kajak woe mantong meutuwah. Hana sanggob lôn peuubat peunyakét kah. Kareuna nyoe kon peunyakét, nyoe teuguran." "Pak, ka habéh ureuëng dukun-dukun, Pak, ka habéh tabib-tabib, Pak, ka habéh rumoh sakét lôn cok ubat, Pak, tapi tak ada rasa sembuh di tubuhku. Sudah bulanan, ka 6 buleuen leubeh, Pak, lôn tanggong nyoe, Pak. Pak, tulông lôn." "Hana bisa lôn tulông gata meutuwah. Meunyoe na ié bak lôn jeuet kujok keu kah, kupeupuléh grah. Meunyoe na parang jeuet kubantu kah ngon ceumeucah. Tapi nyoe hana sapeue na bak lôn, dan nyoe hana sanggob lôn peuubat gata. Tapi lôn deungoe bak awak nyoe, Pak, nyang tamong rumoh Bapak, Pak, mandum puléh, Pak. Insya Allah beutôi untuk sementara nyoe. Tapi meunyoe ka tamong kah u rumoh lôn, berarti kah keuh ureuëng nyang phon hana puléh teubiet lam rumoh lôn. Pak, bantu lôn, Pak. Pak, bantu lôn." Akhirnya, Ibu, dipersilahkan masuk. Ka tamong ilée. "Tapi nyoe kon kupeuubat kah. Lôn hana sanggob lôn peuubat kah. Tamong ilée." Meunan tamong, duek aneuk muda, duduk tabib di depannya. "Ah, nak. Cu jo ka ingat-ingat lé sibuleuen, 2 buleuen, 6 buleuen nyang ka u likot. Pernah ka peusakét até gob? Yang di mana dia itu dekat dengan Sang Penciptanya?" "Hana, rasa lôn hana, Pak. Lôn teungku. Lôn tukang baca-baca Samadiyah di gampông, ka meudoa-doa bak ureuëng meuninggai. Teungku peusakét até gob." "Coba kau ingat-ingat, Nak, mungkin ada seseorang yang dekat dengan Allah, kemudian kau lukai perasaannya. Nyoe teguran Allah bak gata meutuwah. Ci ka ingat." Dudoe teuingat aneuk muda nyan, makajih nyoe ngon gurée-gurée tanyoe, ngon abu-abu tanyoe, adék, jangan lukai perasaan mereka. Karena ketika kita melukai perasaan seorang orang yang dekat dengan Allah, bak watée nyan kon awaknyan sakét até, tapi peucit kon awaknyan beungéh, kon abu-abu beungéh, tapi soe cit beungéh, Allah yang akan marah kepada kita. Maka jari jeumari kita mengetik bak WA, jari jeumari tanyoe keumetik bak komentar. Hati-hati kalian, hati-hati. Hati-hati awak nyoe. Jangan kau cemarkan nama baik ulama-ulama kalian, orang-orang yang dekat dengan Allah. Meunyoe ka lagée nyoe singoh, murka Allah kepada kalian. Ilôn tukang kheun keu ulama, Teungku, tapi raseuki lôn mudah aju, Teungku. Mudah aju raseuki lôn, Teungku. Makin-makin arok ukheun keu ulama ilôn, Teungku. Geuh nyoe, Fir'aun ipeugah jih Tuhan lom. Mudah cit raseuki Fir'aun, tapi watée maté na treb. Trok jinoe bangké hana iteurimong tanoh. Singoh. Makajih nyoe adék-adék nyoe, nyoe jaga-jaga beugét tangan-tangan kalian itu. Mulut-mulut kalian jaga baik-baik. Ka han ék, bék protes. Itu aja. Kemudian ibu bapak kon diingat-ingat lé aneuk muda nyan, akhirnya na, Pak. Na sidroe inong dilée nyang lôn cukéh, tapi dia tak marah. Dia tersenyum. Oh, nyoe keuh nyoe penyebab nyoe. Gampông toh tinggai? Gampông pulan, Pak. Oke, ikah duek ju inoe. Bék ka teubiet. Lôn kuat seutôt inong nyan. Meunyoe na gob jak meurajah bak lôn, teuk ka peugah hana lôn, ka yuwoe ilée singoh beungoh balek. Jeuet. Akhirnya ibu bapak berangkatlah tabib ini. Tamong bak saboh gampông, tanyong-tanyong, tanyong-tanyong, akhirnya dia dapati perempuan, seorang perempuan yang salehah, geutok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, Pak Tabib." Tabib nyoe viral cit, maka itu peue. "Tabib, piôh gét lé. Lôn na peue keuneuk tanyong bak kah." "Peue, Tabib?" "Benarkah namamu Pulan binti Pulen?" "Pat Pak Tabib teupeue?" "Nyan urusan lôn." Cit nyan buet lôn, padahai cit ka ikheun lé agam bunoe. Nak peubeutôi neuk, nyoe lam peurasaan lôn meutuwah. Peubeutôi kah padit buleuen nyang ka u likot pernah dicolek oleh seorang laki-laki yang bukan mahrammu? Teukeupak inong nyoe. Pat-pat teupeue? Nyan cit buet lôn. Nang dong kai lôn dumpeue lôn teupeue. Pokok jih ka peue, oh, meunyoe kon ka peukon. Tanyoe maka. Na kah tusoe meutuwah soe nyang colek kah, ya? Na kah tusoe agam nyang tukang cukéh kah, ya? Hana, Pak. Nyan keuh nyan jih nyang tukang cukéh janda-janda dalam gampông. Geutamah lé geuh nyan. Aneuk-aneuk gadih meunyoe lewat ikoh rumoh jih colek mandum. Janda lagèe nyan cit. Meubeungéh ti inong nyoe, beungéh. Ya Allah, watèe beungéh nyan. Ngadu bak Allah, "Ya Allah, aku tak reda perbuatan laki-laki yang dulu pernah, yaitu dicukéh lôn, ya Allah. Neulaknat keudéh agam nyan, ya Allah." Karena beungéh, "Neulaknat, ya Allah." Watèe ipeuteubiet kata-kata laknat, tabib ini tersenyum ketika itu. Teukem. Dan watèe iteubiet laknat nyoe, luka nyang na bak aneuk muda di rumoh tabib seiring dengan waktu terus sembuh, membaik. Ka ikem tabib bunoe beurangkat, ka jeuet nak lôn lakèe idin, lôn nyan tong keuneuk bitée. Boh, gèt-gèt ka pompong ngaji. Ya, Pak, makasih, Pak. Hana iteupeue jih ka puléh. Akhirnya pulang tabib meunan dibuka pintoe, luka aneuk muda nyoe ka habéh tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ka puléh kan? Paki cara lepak peuubat lôn, bah. Dari jiôh cara peuubat, nyan urusan lôn, kon urusan kah, urusan kah teun. Padahai dek karena jih. Makanya nyoe ibu-ibu, jangan kita itu melaknat daripada makhluk Allah. Bak pakon, serahkan bak Allah Taala. Ni tasawuf mengatakan demikian. Lagèe nyan jih. Jadi, makna jih, meunyoe teukeudi na syedara tanyoe, na syedara tanyoe nyang dianiaya tanyoe, jangan laknat mereka dengan kata-kata kita. Jadi, peucit seurah mantong bak Allah Taala. Itanyoe gadôh sawét. Inoe na pula sawét? Na? Hana. Na gadôh-gadôh sawét? Na cit. Meunyoe gadôh sawét tanyoe, kon seurah bak Allah Taala. Bagi abang-abang lôn pancuri sawét. Nyoe nyang pancuri sawét maksud jih. Jangan kalian takuti penjara. Bèk awak nyoe takot keu ureueng drop. Bèk awak nyoe takot keu iteunak lé ureueng po. Tapi takutlah mereka yang tersenyum, kemudian reda dengan perbuatan kalian dan menyerahkan segala urusan kepada Allah. Allah yang akan menegur kalian. Ingat, ya? Kayak bagi abang-abang lôn nyang cocok sawét, cocok kaméng, cocok iték, cocok manok ka jipiyuh. Bèk tateunak. Gadôh kaméng tanyoe kon, hék tamita, tateunak pancuri. Nyoe beumaté saboh keuluwarga, beumaté saboh keuluwarga. Nyan kon keuluwarga jih maté, keuluwarga tanyoe maté. Jadi kiban cit cara Teungku, geunyoe tong. Gadôh kaméng, gadôh boh sawét, mita bak pabrik-pabrik. Makiban tamita boh sawét bak sama. Gadôh kaméng tamita hana meurumpok. Ka hék na tameurumpok, ka lheueh taujoe usaha hana meuteumé. Kantô polisi lheueh talapor, polisi pih hana iteumé cit. Sabab kadang hana péng tanyoe. Ka? Meudoa bak Allah. Ya Allah, lôn hadir keunoe u bumoe dilée, ya Allah, dalam keadaan tak membawa sehelai benang pun. Dalam keadaan fakir. Tapi ka rayeuk lôn biuk, ya Allah, neubri keu lôn, neutitipkan harta berupa kaméng untuk lôn peuudeb aneuk dan keturunan lôn, keuluwarga lôn. Tapi kaméng nyan ka dicok lé hamba Droen, ya Allah, secara zalim. Nyan hamba Droen, ya Allah, nyang ka icok kaméng lôn, lôn pulang bak Droen, ya Allah. Lagée nyan dong. Dak takét tasurak dak di rumoh teutap hana tateumé lé kaméng nyan. Pulang ju bak Allah Taala, biarlah Allah yang akan menegur mereka. Makanya para-para ulama, kakak ibu tuan ban bandum, mereka tersenyum. Ramé ulama-ulama nyang tateunak-teunak. Ramé ulama-ulama nyang tateunak-teunak, nyang tacok-cok ata geuh nyan. Kemudian ulama-ulama yang taaniaya harta beliau, tapi beliau cuma tersenyum. Ingat, senyumnya para ulama. Ingat, adik tuan ban bandum, senyumnya orang yang teraniaya, murka Allah akan sampai kepada kita. Soe mantong. Oh, doa ureuëng nyang teungoh teuaniaya nyoe makbul, diijabah doa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dah ya, maka jih syedara tanyoe dari Palestina sekarang kita doakan mereka selamat, kemudian kebutuhan dicukupkan oleh Allah melalui syedara-syedara tanyoe nyang kaya-kaya, kemudian lheueh nyan nyang ka hana lé beumeuteumeung awak mereka-mereka itu sebagai orang yang syahid di hadapan Allah nanti di akhirat. Untuk Israel, kita serahkan kepada Allah. Pakiban nyang gét menurut Allah, itulah yang terbaik menurut pandangan tanyoe cit. Makanya, kakak, ibu-ibu, tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sigoe teuk lôn peuingat, ka han ék tabantu syedara tanyoe, jangan kalian bantu orang yang membantai saudara kita di Palestina. Ingat ya. Iya kuah bang ka jép-jép. Jép ju, jép ju, jép ju. Lah kuduek lom. Ilôn dah hana kujép na iu. Nah ya. Nah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Puasa. Nyoe puasa. Pertama, ya Allah, mereka yang tak menerimaku baik dengan lidahnya ataupun dengan perbuatannya. Nyoe amal yang rahasia puasa. Kemudian, nyoe kakak ibu, karena puasa nyoe amal yang sangat rahasia, maka ureuëng puasa pun geupeutamong lam syeuruga lé Allah juga dengan rahasia. Nyoe peue nan gampông nyoe? Hah? Bireuen? Alu Gadeng. Alu Gadeng. Alu Gadeng. Alu Gadeng. Singoh lam syeuruga, malaikat ketika itu berderet berdiri di pintu surga menanti kedatangan orang yang masuk ke surga menurut amalannya. Tapi, ada sekelompok manusia, kalon lé malaikat watée nyan, nyang tamong lam syeuruga meu'en po-po ju, po-po, po-po. Hana rôh lé malaikat inan, po ju. Po. Malaikat hireuen. Kelompok mana ini? Meu'en tamong-tamong ju. Ha, ék geuteun lé malaikat. Geuhôi teuh sidroe. Bang, oleh. Teungoh po-po, bang. Thon. Dari pat? Alu Gadeng lé kan. Nyoe nyang po-po mandum dari gampông Alu Gadeng. Hana, lôn sidroe mantong, nyang laén nyan lam nuraka mandum piôh. Nyoe umpama ai. Kenapa kalian terbang-terbang? Pakon awak nyoe po-po? Kheun lé bang nyan, kamoe kayue po, kamoe po-po. Ho awak nyoe po? Ho, ho, nyang po-po, nyang geukeujang kamoe po. Nyoe lam syeuruga mandum geutamong ju. Nyang keuh berarti yue po lam syeuruga, kamoe po lam syeuruga. Jadi hana arah kalian terbang. Kon masalah jih hana arah, kamoe yue po, po, hôi, hôi, tron, tron. Yaumil Mizan, kami tak tahu. Siratal Mustaqim, hana kamoe kalon. Pengambilan catatan amal, hana bak kamoe. Mangkiban cit, nyang keuh po-po. Kamoe po. Peue amalan awak kah jeuet lagée nyoe tak mulia geujok lé Allah Taala keu awak nyoe? Malaikat. Kami dulu malaikat ketika hidup di dunia beramal dengan amal yang sangat rahasia. Peue amal? Puasa. Maka kamoe geupeutamong lé Allah lam syeuruga dengan juga dengan rahasia. Oh, tamong, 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 tamong. Tapi tamong. Geupeutamong lé Allah dalam syeuruga dalam keadaan rahasia. Sama artinya satu riwayat dikatakan puasa itu dapat mengampuni dosa-dosa kita. Tapi ingat, desya tanyoe hablum minallah nyang geupeuampon. Meunyoe ngon manusia han. Meunyoe na utang piutang, wajéb bayeue. Dah. Bék enteuk watée peugah enteuk puasa nyoe peuampon desya, berarti nyoe ka tamutang bék ditabayeue, tapuasa-puasa dong glah mandum. Ha, item. Satu riwayat dikatakan, sebab man sama Ramadana imana wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Soe mantong nyang puasa lam bulan Ramadan, ikhlas dan penuh dengan keyakinan. Kon kareuna nyoe, kon kareuna jih, kon kareuna lôn yo keu tuan, kon kareuna malée bak meulintée, kon kareuna malée bak masyarakat, kon kareuna malée bak inong, kon kareuna ata nyoe aparatur hukum, kon kareuna nyoe aparatur gampông, tapi peucit kareuna Allah tapuasa, mentaati perintah Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Allah ampuni dosanya yang telah terdahulu. Peuampon desya nyang ka awai. Geupeuampon lé Allah Taala. Ayo. Saboh riwayat geupeugah, ini riwayat daripada Imam Ibnu Abbas. Singoh di akhirat, kakak, nanti di akhirat, Ketika penduduk surga ka habéh tamong lam syeuruga, tinggai keu sekelompok manusia nantinya yang ingin dimasukkan ke neraka. Nyoe cit jatah tamong nuraka nyoe. Hana harapan meubiôk tamong syeuruga. Tapi gohlom geupeutamong. Nyang laén ka habéh tamong, tapi na keulompok nyang gohlom geupeutamong. Nyoe lagée nyoe keu contoh singoh. Lagée nyoe tanyoe. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah singoh. Mudah-mudahan tameulakée bak Allah bék na tanyoe lam keulompok nyan. Amin. Amin. Meunyoe inan kiban Teungku, ma kiban tapeugét, maka inan ka inan ju. Meunyoe na tanyoe inan. Dan meunyoe na tanyoe lam keulompok nyan tameulakée bak Allah, adak jeuet tanyoe bagian daripada orang yang dipanggil oleh Allah di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Meusaho tanyoe inan tuan, tanyoe inan meulintée, tanyoe inan inong, tanyoe inan aneuk, tanyoe inan yawa, tanyoe inan bang, tanyoe inan mak, tanyoe ayah, tanyoe inan cit bantat bantu. Nyoe jatah tamong nuraka. Pulan bin Pulen kheun lé Allah Taala. Dari Alu Gadeng jak ukeue. Itanyoe ban geuhôi nan tanyoe kakak meutat-tat teuôt tanyoe. Tat-tat badan tanyoe. Cit ka tateupeue bang tanyoe tamong nuraka. Cit ka tateupeue. Sebab aib tanyoe, tanyoe nyang teupeue kakak. Brok tanyoe, tanyoe nyang teupeue. Walau kita sembunyikan di bawah tujoh lapéh bumoe, tetap tanyoe nyang teupeue. Gob laén ka hana teupeue, tanyoe tateupeue. Sementara kita tahu aib kita, bahkan tanyoe nyoe hana malée tabuka aib syedara tanyoe bang. Inoe keuh iduek sifeuet teubai muka bak tanyoe manusia. Itanyoe tateupeue tanyoe na aib, tapi aib gob tabuka. Itanyoe aib tanyoe tatôp, tapi aib syedara tanyoe kita umbar. Apa makna daripada doa kita lam seumayang di antara dua sujud? "Wajburni, wajburni." Neutôp aib lôn, ya Allah. Bak Allah talakée tôp aib tanyoe sementara kita mengumbar aib saudara kita. Hana nyan. Maka jikon, dak jeuet tanyoe nyoe kakak beusayang keu syedara nyoe beulagée tanyoe sayang keu droe. Seorang mukmin itu, orang mukmin itu kajasadil wahid, sama seperti tubuh yang satu, satu tubuh. Meunyoe gaki teutôp ngon labang, i mata nyang rô, padahai mata hana sakét. Tapi mata nyoe ipeurôh i mata. Pakon? Sedih karena sakitnya kaki. Teutôp gaki ngon labang, teutôp gaki ngon duro sawét. Nyang jaroe tukang gusuk, mata tukang mo, idong peuteubiet idong, kemudian nyan babah tukang mo. Padahai babah na keunong duro. Hana, gaki nyang keunong, tapi dia ikut andil merasakan bagaimana sakitnya saudaranya. Lagée nyoe, di ketika na syedara tanyoe umpama jih nyang dibuka nyang tuboh, nyang na aib, tutup aibnya rapat-rapat. Na ureuëng laén nyang buka, ikeue tanyoe, kiban Teungku. Kalau Imam Al-Ghazali itu mengatakan, "Kalian tutup aib saudara kalian sebagaimana kau tutup aib kalian." Nyoe cit kunci selamat-selamatnya kita. Kalau ada orang lain yang membuka aib saudaramu, maka diamlah. Iem, meunyoe hai tabantah, iem. Jangan kau menyahuti, akibatnya memperpanjang masalah nantinya. Iem mantong. Teungoh. Na kadang ngon tanyoe nyang kheun lé gobnyoe meunoe, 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 sulet that jih macam tu, gajah guda, kemudian lagée nyoe, lagée nyoe. Iem tanyoe. Bék sambong. Meunyoe tasambong tapeupanyang, sama artinya kita dengan mereka nantinya. Lagée nyan. Talakée beututôp aib tanyoe, insya Allah tôp aib syedara tanyoe, Allah akan menutup aib kita di dunia dan di akhirat nanti adanya, insya Allah. Nah ya. Ujoe-ujoe dah kakak, ujoe-ujoe biuk-biuk, ujoe-ujoe biuk-biuk bang ya. Dah itu. Dah. Kon ka geuhôi nan tanyoe. Watée geuhôi nan tanyoe jak ukeue. Nyan tateupeue tanyoe brok tanyoe, akai. Pulan bin Pulen, dari Alu Gadeng. Ya Allah. Malaikat, lôn ya Allah. Serahkan catatan amalnya. Jok catatan amal. Lagée nyan jok catatan amal tanyoe kakak. Ban tateumé, takalon sigoe tatôp. Wahai hamba lôn, kheun lé Allah. Lôn ya Allah. Coba baca. Coba kalon. Meunan takalon catatan amal tanyoe. Mirah mandum. Boh sawét gob na 18 boh bumu inan. Grek gob dalam lampôh tanyoe tukang puwoe. Inong gob tanyoe tukang peukaru. Na inan mandum. Sulôk gob meuseugét tanyoe tukang jok. Nyoe inong gob tapeukaru lakoe cit likot tanyoe. Kheun lé Allah Taala, "Ka lheueh takalon wahai hamba lôn?" "Ka ya Allah." Baca. Gét buet meunyoe tabaca. Deuh ideungoe lé lakoe tabaca nyan kon itumbok tanyoe, meunan nuraka, enteuk tapike lé. Han lôn teujeuet baca, ya Allah, malée lôn. Geuseuôt lé malaikat, "Di donya nyoe hana malée kah?" Donya nyoe malée cit makai boh sawit nyoe meugreb kucok. Ka hai teupeu lé poi. Baca. Han lôn teujeuet, ya Allah. Tanyoe kon malaikat yue baca, tanyoe meungadu bak Allah. Han lôn teujeuet, ya Allah. Baca, han lôn teujeuet, ya Allah. Artinya geukheun lé Allah Taala. Ci ka kalon peue nyang na peunoh di dalam catatan kah nyan. Tamita nyang peunoh. Cit hana, peue tamita. Nyan ibarat HP tatulak, ditulak, ditulak. Hana, ya Allah. Nyoe ukon, ya Allah. Akhirnya kita dapatkan ketika itu ternyata puasa Ramadan peunoh mandum tapeubuet. Na tatinggai tapi na taqadha. Na tatinggai tapi na taqadha. Akhirnya kakak, inang keu rayeuk su tanyoe. Puasa Ramadan, oh, peunoh mandum, ya Allah. Beutôi? Meunyoe Ramadan peunoh mandum, Ramadan na baca beuteuga, nyang laén na baca lam até. Meuko lapang dah tanyoe. Knalpot Honda Bang Din lôn tukang peuplueng, kemudian ban beca Bang Din lôn tukang beca. Aja pion Honda lôn tukang jong. Puasa peunoh mandum. Habéh. Watée habéh, ka habéh, ka awak nyang malum. Geukheun lé Allah peue? "Udkhuluha bisalamin aminin, salamun qaulan mir rabbir rahim." Tamong gata lam syeuruga deungon seuraan dan keuseulamatan, wahai hamba Lôn. Selamat engkau dapat ucapan selamat daripada Tuhan Yang Maha Penyayang. Tamong lam syeuruga. Watée geukheun tamong lam syeuruga, malaikat protes. "Ya Allah, hana cocok jitamong syeuruga, ya Allah." "Pakon hana cocok?" "Nyang kulum-lum di Alue Gadeng nyan nyang keu jih. Hanco dak buet, ya Allah. Lôn peuamphon desya wahai malaikat karena dia itu sayang kepada puasanya. Maka sayang lôn na bak jih. Ketika gob laén dibuka puasa, tapi jih watée keureuja keuneuk buka puasa, lidah tu, langét-langét tu, mata ka mulai kabu, tapi dia tak membatalkan puasanya karena sayang dia kepada puasanya. Maka karena sayang jih keu puasa, lôn sayang bak jih uroe nyoe, lôn peutamong lam syeuruga deungon gaséh sayang lôn. Tamong lam syeuruga." Watée geuyue tamong lagée nyan kakak, meunyoe tanyoe inong nyang geuyue tamong, na tajak mita lakoe tanyoe? Han. Meunyoe tanyoe agam nyang geuyue tamong bapak, na tajak mita inong tanyoe? Han. Maka hana manfaat inong ngon lakoe singoh di akhirat. Oleh karena demikian, cintailah istri itu sekedarnya saja. Sayangi suami itu sewajarnya saja. Cintai anak-anak itu yaitu seada-adanya saja. Nyoe kakak, ibu-ibu, tuan bandum. Jangan menaruh harapan kepada suami mereka akan membantu kalian di sana, tidak. Bék tataroh harapan bak aneuëk-aneuëk, kemudian bak inong tanyoe supaya awaknyan tukang tulông nyoe di akhirat. Hana meuteumé tulông tanyoe, bang. Maka i donya nyoe keuh, bék sampai sayang bak inong maksiat tanyoe di luwa. Ramé tanyoe maksiat di luwa nyoe kakak abang, terutama kamoe nyang agam, tak lain tujuan kita untuk membuat mereka tersenyum ketika kita pulang. Nyan tujuan tanyoe, hana laén. Bak tapeusiblah inong rela kita maksiat tapeungeut gob di luwa idéh. Bak tapeumangat até inong, tateujeuet cu moto gob supaya tamé inong nyoe bisa dia tersenyum. Maksiat tanyoe di luwa, tanpa kita sadari, yang mendorong kita ke neraka nantinya bukan saja amal jelek kita, tapi termasuk istri dan anak-anak kita yang kita tinggalkan di dunia ini. Makanya ibu-ibu, kakak-kakak, tuan ban bandum, bék awak nyoe pike kamoe agam hana sayang keu awak nyoe. Gadôh takot kamoe keu Tuhan, demi kalian bisa tersenyum di rumah. Kamoe cu sawét gob, kamoe peutimang grek gob, kamoe sut ban Honda gob, supaya kamoe na péng teukeudi kamoe woe eunteuk tuntutan kalian akan terlunaskan adanya. Makanya ibu-ibu, jangan kalian meminta lebih kepada suami kalian. Kalon keadaan lakoe. Jangan sampai kalian terjerumus ke dalam maksiat. Jangan kalian bebani kami di luar kemampuan kami. Makanya nyoe, bék talakée bak lakoe tanyoe nyang lagée ijok lé lakoe gob bak inong, sabab lakoe tanyoe han saban ngon lakoe gob. Tijih hi mangat, hôi jak ngon moto, tanyoe ngon Honda keu sabe-sabe, muka tanyoe hitam tawoe inan. Maét nan nyang ék kamoe. Awak aing mita jih, nyoe mita. Bék tapeusaban raseuki lakoe nyoe ngon raseuki lakoe gob. Hai tem saban. Sebab kadang raseuki kamoe nyoe dub geujok lé Allah Taala, raseuki lakoe gob nyoe dub. Kon nyoe meulewat that Teungku, meulewat that Teungku, meulewat that. Naripun meukawen ngon Honda nyan Teungku, Mio Sporty ya Teungku, trok jinoe Mio Sporty gob Nmax Teungku, Teungku jih. Beutôi. Bukan kami tak ingin membahagiakan kalian, tapi nasib kami memang etno. Bék nyoe tuntut leubeh ilée bak kamoe, maksiet kamoe i luwa. Na ureuëng nyang cemucu, nyang lain sebagainya di luar nyang untuk mabuk-mabuk nyan na. Tapi kebanyakan seorang suami bermaksiat di luar nyoe untuk membahagiakan sebagai istri, kalian sebagai istri. Maka bék tuntut leubeh, peue nyang na nyan teurimong. Na Mio Soul nyan ju ilée. Supra ka putôh dong ban Teungku, nyan ju hayak ilée. Dang-dang na laén. Mapeue dang-dang Teungku cit hana lé Teungku, lakoe lôn ka tuha Teungku, dang-dang meuninggai nyan. Teungoh meuninggai nyan kon na tinggai-tinggai nyan. Lakée meuáh bang boh. Nyoe untuk kupeusiblah awak nyoe ilée. Mangat bék iyue lakée deh peue-peue tanyoe. Sayang keu kamoe. Sayang keu kamoe. Kami sayang kepada kalian itu di luar nalar kemampuan kami. Gadôh yo kamoe keu Tuhan. Kamoe keureuja ramé, kamoe lakoe, setidaknya kakak hana kamoe cok ata gob, hana kamoe cok ata gob. Setidaknya bak kamoe meukeureuja ideh di luwa untuk supaya kalian bahagia, seumayang han teumé kamoe peubuet. Nyan soe tanggong kamoe di akhirat teungoh. Cuman membutuhkan senyuman kalian. Tapi dubnan kamoe keureuja di luwa ideh, seumayang kamoe tinggai, kadang-kadang ilét lé bui kamoe sigoe-goe. Woe u rumoh kon seunyum kami dapatkan, babah baneng awak nyoe preh kamoe. Di suami yang mana nanti tak kecewa? Cobalah, cobalah kakak-kakak, ya, cobalah kakak-kakak, yuk hargai suami kita. Anco tapak jaroe, anco tapak gaki lakoe tanyoe bak geumita geutanyoe. Oh, lakoe lôn Teungku kon tukang teken-teken, lakoe lôn keureuja kanto Teungku, keureuja kanto Teungku. Awak nyoe pike keureuja kanto mangat that. Tempo-tempo kadang-kadang ihôi lé bos, ihôi lé komandan, ihôi lé nyoe kadang-kadang lé ketua, diteunak lakoe tanyoe lam kawan ramé na. Jatuh martabat kami, hilang harga diri kami. Tapi kamoe peuteun keupeue? Agar gaji kamoe na kalian bisa tersenyum indah nanti ketika kami pulang. Maka bék awak nyoe pike perjuangan kami seorang laki-laki sama dengan perjuangan kalian, tidak. Tanyoe bapak-bapak lagée nyan cit. Boh yum cit inong tanyoe. Kadang inong tanyoe nyoe jatah duek di rumoh, tapi dia tak ingin duduk di rumah, membantu kita mencari nafkah. Padit ramé ureuëng inong tanyoe cok uroe mantong lam blang dia meupingkui-pingkui na. Lheueh woe i blang cuman kon woe mantong lheueh nyan pagun. Peugot teumon bu. Hana biôk inong tanyoe nyang keureuja bak PT, hana biôk nyang tukang piléh boh sawét rot, hana biôk nyang mita kayée. Nyang keupeue? Karena dia sayang kepada kita. Sayang keu tanyoe. Teupeue lé inong tanyoe meunyoe kuharab bak lakoe lôn kadang hana sanggob. Iwoe seupôt uroe ka balieng. Hana tupat lé ijak, teuôt ka goyang. Bah lôn ujoe mita. Oh, Teungku kan, lagée nyoe Teungku. Inong lé meumita keu jih Teungku, keu jih Teungku. Ibloe bajée jih Teungku, hana roh keu lôn Teungku. Nyoe keu nyoe ipreh bak tanyoe pitan. Setidaknya lapang tanyoe biôk. Makajih teukeudi beungéh awak nyoe keu kamoe sigoe-goe. Teukeudi ilab kamoe kadang-kadang sigoe-goe roh meutangah ateueh awak nyoe. Bék meu'en tampa. Kadang-kadang ka terlalu lelah kami di siang hari, makanya marah kami di malam hari. Maklum-maklum. Bunoe ibela inong, nyoe ka ibela agam, nyoe ibela agam, ibela inong, lé kiban Teungku, lé lap dak Teungku. Kon masalah nyan. Masalah jih jinoe kon tanyoe beubahagia. Lam sisa umu udeb tanyoe meukeuluwarga nyoe, dak jeuet beutateumé bahagia. Walaupun kehidupan kita sederhana, serba kekurangan mungkin, boleh jadi hana lagée gob, tapi dak jeuet beuteunang batin dalam keuluwarga. Nyoe cara saling menghargai. Bék hék tanyoe tapeutimang, hék gob tapeugadoh. Inong kalon hék lakoe, lakoe kalon hék inong, insya Allah aman. Lakoe lôn Teungku kon lah inong lôn Teungku, inong lôn Teungku kon hana jak keureuja Teungku, di rumoh droe Teungku. Di tukang peulalai aneuk, magun-magun, soe seumeurah Teungku. Awak nyoe pike buet di rumoh mangat dak. Buet peulalai aneuk kon mangat. Han patéh ujoe yue teubiet inong nyoe lam rumoh meulée uroe tinggai tanyoe inan. Ilap pungo tanyoe peuhan pungo aneuk. Sawan tanyoe ilap. Ék sagoe nyoe, ék sagoe jih. Gohlom tapeugleh nyoe ka sagoe jih, ék, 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 hai kheun. Hai tapeusiblah. Jangan kita menganggap sepele perbuatan orang lain. Inong lagèe nyan cit. Alah lagoe lôn nyan, bubuk boh sawit na, meunyoe lôn agam ék lôn cit. Jangan kalian sepelekan perbuatan ataukah pekerjaan suami kalian. Nyan peusepele. Sama-sama hék tanyoe. Oh, yun tu sabe tanyoe. Nah, kan? Kan? Oh, Ramadan, oh, Ramadan ka habéh. Dah lah itu. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembalilah kita ke persoalan dasar tanyoe bunoe, ya. Itu puasa. Yang kedua, nyoe mangat bagah, yang kedua mangat bagah. 15 minit tu, awak nyoe duek. 15 minit tu. Alhamdulillah. 15 minit tu. Yang kedua, kheun lé Ramadan bak Allah Taala, nyoe ka peututoe ju masalah jih bunoe, panyang-panyang that hana oh jih. Yang kedua, ya Allah, sebahagian besar dari mereka, dan nyoe nyang paleng le, ya Allah. Ketika lôn trok bak awaknyan, ya Allah, mereka menerimaku dengan lidahnya, tapi mereka menolakku dengan hatinya. Nyan soe? Tanyoe bang nyang puasa, nyang tajaga cuman lidah, nyang tajaga cuman bateue puasa, tapi bateue pahala puasa lagèe biasa tapeubuet. Puasa, puasa, ata gob sampôh ju. Puasa, puasa, nyang mupakè lanjut lagèe biasa. Nyoe nyang puasa model lagèe nyoe kakak abang, kita menerima Ramadan dengan lidah, tapi kita tolak Ramadan itu dengan hati kita. Sebab kebanyakan nyoe kon awak nyoe mantong, lôn nasi, lôn nasi malam nyoe. Saya sama, hana nyang leubeh antara tanyoe malam nyoe. Oh, lôn tukang mak mikrofon, saya pegang mikrofon, saya penceramah, peuleubeh lôn ngon awak nyoe tidak sama posisi tanyoe kakak. Le daripada tanyoe umat Nabi Muhammad puasa likot dilèe kakak, puasa nyoe dilèe, kon boh u watèe uroe raya tateumé, tapi peucit boh kutupong. Boh kutupong tapeusapat lam buleuen puasa. Pahala cit ka tan, walaupun kewajiban glah. Kan? Pahala puasa tak pernah kita menjaga. Nyoe jeuet keu ileumèe bagi tanyoe puasa ukeue singoh. Jeuet keu ileumèe. Ada lima perkara yang dapat menghancurkan puasa seorang hamba. Nyoe jeuet keu ileumèe tanyoe untuk puasa ukeue dan puasa-puasa sunat dan puasa-puasa qadha. Boh? Ata tapreh puasa ukeue pih hana mungkin trok tanyoe keunoe. Aku puasa nyoe ju takheun. Yo. Khamsatun asya'a tuhbitus saum. Lima perkara yang dapat menghancurkan puasa. Ai tabtilu tsawabah, batal pahala puasa seseorang. Pertama, al-kizbu, dusta. Sulet, bohong dalam berpuasa. Sulet sidroe aneuk bak mak, sulet sidroe aneuk bak ayah dapat menghancurkan pahala puasa. Sulet sidroe inong bak lakoe, lakoe bak inong, itu juga menghancurkan pahala puasa. Sulet sidroe pemimpin bak rakyat masyarakatnya, sulet masyarakat bak pemimpinnya, itu juga menghancurkan puasanya. Ah, nyoe kakak-kakak abang tuan jaga beugét. Tanyoe inong, nyoe seubeutôi kon lam puasa nong jinoe pih lagèe nyan cit. Hana peue takarat sulet antara lakoe ngon inong. Meunyoe ka mulai sulet lakoe bak inong, inong bak lakoe, lakoe hana peucaya lé bak inong, inong ka mulai ragu bak lakoe, ini bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Meunyoe ka lagèe nyoe lam rumoh tangga, ka mulai saling curiga lam rumoh tangga, maka kakak abang lôn tuan ban bandum, nyoe hana peulumpoe keluarga tanyoe akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Ingat ya. Hana peue sulet, glah ju. Hana peue musam-musam ngon inong, bèk musam-musam ngon lakoe. Ureueng nyang paleng toe ngon tanyoe lam donya nyoe kakak nyang keu lakoe tanyoe, nyang keu inong tanyoe bang. Bila dengan mereka kita punya rahasia, dengan siapa lagi di dunia ini kita saling terbuka? Nyan HP bèk meukunci-kunci. Itamong WA lakoe jak balah sagoe jih, itamong WA inong jak sambot blah deh. Ah, dibaneng nyan. Hana manfaat. Meunyoe kana WA meugunci, kemudian HP pakai sandi, pakai sidik jari. Nyang kana rahasia. Meunyoe kana rahasia lagèe nyan hana timang lé keluarga tanyoe, bang. Maka kakak-kakak jangan terlalu sering main di TikTok, jangan terlalu sering main di media sosial. Anco awak nyoe. Alah, nungku, ilôn ka peulaén dah, ku kunci-kunci api, alah, kok lôn cabak dah, nungku, cabak, nungku, peuriksa ji, peuriksa nyoe. Wajar lah cabak. Lakoe nyoe. Dan dah lakoe lagèe nyan, cah na payah kunci. Ilôn ku kunci teungku supaya bèk ibuka lé aneuk lôn, ku i-download game, nungku, i-download game, nungku, download game. Peunoh-peunoh memori teungku. Boleh takunci, tapi kheun sandi bak inong tanyoe. Supaya saling terbuka. Supaya na kepercayaan. Sebab tamita kepercayaan mudah, ha kan? Untuk tapeuteun kepercayaan nyoe nyang payah. Untuk tapeugadôh peucaya gob bak tanyoe nyoe mudah that, bang. Tapi untuk tapeubalek peucaya gob bak tanyoe nyoe payah. Butuh waktu. Makanya nyoe ka bèk sulet-sulet bak lakoe. Oh, berarti lôn meunyoe selingkuh, teungku, ku mengaku ju bak lakoe lôn, teungku, kon lagèe nyan. Jadi kiban cit pun putôh ju jih. Lagèe nyan. Peue tagalak keu lakoe gob, lakoe tanyoe na. Hana hebat lakoe gob, lakoe tanyoe na. Peue leubeh lakoe gob? Nyang na bak lakoe gob na cit bak lakoe tanyoe. Nyang carông lakoe gob carông cit lakoe tanyoe. Ka sép nyan ju. Anco dak ka teungku. Anco lakoe tanyoe karena tanyoe. Inong-inong lagèe gagam lagèe nyan cit. Ini pengalaman. Pengalaman daripada teman-teman yang mengadu. Mungkin inong tanyoe jinoe takalon hana lagak kan? Bab nyoe ka tapakèk hana lagak lé. Nyoe ka trép hana lagak lé. Na inong idéh teungku lagak, teungku beudak itu bai, teungku lagak dak bak warong, teungku lagak, teungku lagak, teungku laén inan sampai kuduek, teungku cit seunang that até lé inan teungku. Ingat bang. Meunyoe tamupakè ngon inong tanyoe, kemudian tameukawen ngon inong jih, nyan lagak jih nyang paleng meuteun 2 buleuen. Lheueh nyan ijo jih ngon inong tanyoe. Ci ujoe kalon teungoh. Ci ujoe. Inong tanyoe awai lagak jih, meuroh pajan lheueh meukawen ngon tanyoe. Cit ka meunoe jih udép oh. Kalau kita cari yang sempurna, takkan kita dapatkan sampai kiamat terjadi. Jadi kiban cit nyang hana sempurna, tapeusempurna-sempurna. Bèk sulet-sulet. Ibu-ibu meunyoe hana lé péng tanyoe lé lakoe mantong beulanja, meunyoe mantong peugah mantong, meunyoe hana lé peugah hana lé. Tanyoe agam lagèe nyan cit. Nyoe tanyong péng lé inong na beulanja biôh bang, na péng biôh ayah ai. Meunyoe na peugah na, meunyoe hana peugah hana, bèk meu'en som-som péng. Hana peue tasom bak inong. Tajam mata inong ngon mata iblih. Meunyoe di bidang péng. Tasom péng iblih hana itupat, inong nyoe itupat na. Tasom lam dompet na cak ubit tapasoe keunan, kemudian lam cak na cak taculok keunan, lam cak na cak lom, kemudian na ipuk keunan taculok keunan lom. Ko bak nuraka tujoh taculok keudeh. Nuraka tujoh. Nyan meunyoe ngon inong tanyoe di bapo watèe. Inong. Terkadang perempuan nyoe, nyoe keuh nyoe carông inong. Ites tanyoe hana teupeue. Kadang-kadang cit ka ibuka dompet tanyoe, ka ibileueng péng padit na inan. Tapi hana geucok. Hana icok, ilakèe lé. Bang, na péng biôh, bang? Bak péng hana. Meunyoe ka tapeugah hana, cit ka lheueh ikalon na. Maka sulet nyoe meunyoe ka lheueh tameusulet sigoe, meusambong ngon sulet keudua untuk tôb sulet nyang phon. Meunyoe ka na sulet keudua, na sulet keulhèe, sulet keulhèe untuk tôb sulet nyang keudua. Maka sulet nyoe hana habéh-habéh. Nyoe lagèe nyoe nyoe. Na péng biôh bang, nyoe hana lé beulanja di rumoh, sira hana lé, minyeuk gas hana lé, kemudian teupeu hana lé, ma péng. Ma hana péng, pak péng hana péng. Nyan lam dompet lôn kalon le that péng, nyan péng soe? Nyan péng ngon lôn. Meupeubuet inan, ipeuduek inan si ai takot cok lé inong ih. Padahai kon inong jih cok péng nyan. Tanyoe yo cok lé inong. Payah beusulet. Nyoe ibu-ibu. Nyoe lôn peurunoe saboh. Kalau awak nyoe hana beulanja di dalam keluarga, itu kewajiban suami kita, namun mereka tak memberikannya. Deuh awak nyoe kalon péng lam dompet na, cok ju. Cok ju. Padit kamoe cok teungku, beu sép untuk uroe nyan. Bèk teucok mandum. Cok ju. Itu hak kalian, ambil. Cuman cok beuna adab. Pakai adab cok. Tanyoe peureulèe 50 uroe nyoe, 50 ngon cok. Bèk ban na péng 200 inan, nangka nyoe 50, 200, 200 tapeuteubiet. Bloe kok ka reueng. Nyoe hana adab. Nyoe peureulée nangka nyoe 50, sép 50, cok 50. Oh, peureulée 30, umpama 30, cok 30. Hana péng beucah, peubeucah, peuduek 20 di inan. Kemudian, nyoe peureulée awak nyoe jaga. Baya bék sakét até kamoe agam. Kamoe hana sakét até kamoe meunyoe awak nyoe cok péng. Cuma meunyoe habéh awak nyoe cok, nyan brat sakét até kamoe. Nyoe. Takalon lam dompet lakoe tanyoe nyang na péng 50. 50 ribée. Beulanja bak dapu tan. Teumon bu lom tamita lom. Nyang na péng 50. Nyan bék cok mandum. Tadi kamoe cok Teungku, cok 30, tinggai 20. Hana péng beucah, peubeucah bak keudè. Peuduek 20 inan. Sabab keupeue 20 ha Teungku, keupeue 20 ha. Nyoe kakak peureulée teupeue awak nyoe. Jangan kalian menyangka kami laki-laki nyoe mandum kamoe nyoe tiep uroe mangat duek di rumoh, hana teuntée. Kadang na kadang-kadang peurasaan kamoe nyang hana mangat, meupikiran kamoe watée nyan, nyang mangat kamoe duek cit bak warong. Inan teuk kamoe duek, kamoe jieb kupi, watée kamoe jieb kupi, na ngon peutamong-peutamong akai, kemudian mita-mita keureuja, teubuka wawasan kami. Ah, watée kamoe duek bak warong nyoe keuh dak jeuet péng 20 ha beuna. Bék teupaak-paak kamoe. Mam nyoe awak nyoe cok mandum, kon preh kupi, preh kamoe inan. Suka kalian tengok kami seperti anak yatim preh kupi preh na? Nyoe lôn tanyong bak ibu-ibu jinoe. Na seunang até awak nyoe, awak nyoe kalon lakoe awak nyoe bak sagoe bintéh teuduek keu teupreh-preh gob peutaba kupi. Na seunang awak nyoe? Seunang awak nyoe? Ah, bék cok mandum. Bék cok mandum. Lewat lé gob peutaba kupi, "Ka lheueh kupi, Bang?" "Gohlom." "Bak jieb kupi jeuet cit." "Laén that muka, Bang, abéh péng jicok ikak kah." Nai tinggai. Yuk. Itanyoe nyoe kakak bék tapeujeuet lakoe tanyoe nyoe ureuëng nyang sabe toh hantom heuh. Muphom, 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 muphom. Toh saboh, toh saboh, toh saboh, toh sibak, toh sibak, toh sibak. Bék lagée nyan. Sigoe-goe lakoe tanyoe beujeuet peue? Nyoe cok ka saboh, nyoe cok ka saboh lagée nyan. Malée kamoe. Makanya, peuteun biu. Dah. Dan tanyoe nyang agam bék sulet meunyoe na beulanja jok bak inong. Ureuëng nyang paleng carông beulanja inong, hana peue tanyoe. Tanyoe hanjeuet. Inong meunyoe beulanja cit awak ka geuatô lé Allah Taala nyoe cara beulanja bak inong, bak tanyoe hana. Itanyoe 50 rubée teubiet u keudè han sép péng, inong 30 leubeh péng. Lé kiban cara beulanja? Tahu iteumé, tempe iteumé, campli iteumé, bawang iteumé. Gét-gét jih. Iteumé. Tapi hana si kelas atas ya. Nyoe kelas atas hana si, nyoe inong-inong nyang biasa-biasa dong. Tempe na, tahu na, boh manok dua boh. Tu rumoh di dawuk-dawuk, cawo-cawo ju meunan cok. Meunan tu mambu. 10 rubée. Beureujôh mi. Oh, inong deh. Jok péng bak inong deh. Meunyoe beulanja, bék jok bak gob, jok bak inong. Bék tanyoe agam jak beulanja, beupeucaya keu inong. Nyoe kadang-kadang tanyoe hana peucaya keu inong. Tanyoe jak beulanja. Jok inong beulanja. Inong trok boh tomat carông piléh. Tanyoe hana teumé keureuja. Campli nyang kuneng ujong hai jok. Nyang inong, nyoe tanyoe nyang brok siteungoh, ambo. Hana peduli. Inong ék dipiléh lam tumpôk campli nyang ék. Hana sia jaroe teungku, boh sia pokok ék piléh. Ni keunan inong. Boh tomat, ipicék-picék boh tomat gob. Ibloe boh tomat sikilo, cayée 6 kilo. Nyan buet jih. Leumiek boh tomat gob beulaku. Kadang-kadang rumput tomat kalon kak, bék teuga tak kapicék kak, leumiek kak. Nyoe cit ka leumiek, ampai na leumiek awai kheun. Nyan kak inong. Bloe eungkot inong nyang carông, ilakée kureueng jak-jak ih. Maka meunyoe awak mugée eungkot, meunyoe hana carông mugée eungkot, meunyoe hana carông peutimang ureueng inong, peusiblah ureueng inong, piôh mugée eungkot. Piôh. Meunyoe hana carông tapeutimang dek, yakin keu awak nyoe dak hana peue laén raga tok iwoe, péng hana. Inong carông dak i. Tanyoe meunyek-nyek tangoe inong hana bisa. Tadi saboh tumpôk bang, walimah, ben walimah nyang deuh. Ai, peutabeue aju tak gok ilée. 15 ribèe nyoe. Hana bisa 15 ribèe, awak jih dua limong, awak jih laén, lôn laén. Kadang-kadang awak mugée karena langganan ka hana mangat ka jok 15 ribèe. Tamong ju lam plastik, tamong lam plastik, tamong lam kantong, kantong, kantong. Turi kantong. Plastik? Plastik kantong? Peue nan ha? Plastik kantong. Plastik? Kantong? Nyoe bahasa kamoe dia kantong. Bahasa inong? Hah? Plastik. Apa nama itu plastik? Nama plastik, nama plastik. Nyan kali lakée kureueng dari 25 jadi 15. Ka habéh ipasoe lé ureuëng po eungkot, kon ét nan dong, nyan inong. Iteujeuet peugah tamah dua neuk teuh. Iteujeuet keu na. Ma meunyoe tanyoe meuka eungkot bagah beungéh, kon ilap tanyoe. Aleuh lakée kureueng tamah lom jahanam ka. Lagée nyan. Nyan meunyoe tanyoe tameudot-dot lagée nyoe, ingat deh, maté hai meubloe lé tanyoe. Leubeh gét ipajoh bu ngon kayée daripada ibloe eungkot tanyoe. Nyang gura kon nyan tho. Meunyoe ureuëng inong ka mulai beungéh bak tanyoe, kon jih nyoe nyang hana meubloe, ngon-ngon ih pakat bék meubloe bak tanyoe. Ma meunyoe hana lé ureuëng meubloe bak tanyoe, kon payah adée eungkot sabé tanyoe. Maka mugée nyoe hana barang gaho. Bumalem tanyoe. Maka ureuëng mugée carông tak jaroe nyoe carông tak geupeutimang. Meunyoe eungkot ciri aneuëk le nyan carông tak imat. Tamah dua neuk, itamah cit. Até direugam sang-sang peunoh jaroe. Até itarek u luwa dua neuk, iteumé dua neuk. Pasoe keunan ju. Inong. Carông dak inong. Maka beulanja jok bak inong. Insya Allah aman tanyoe. Mita bajée uroe raya jok kalon. Hana ipeduli meucila apai. Nyang keudai keulileng. Ban saboh hai jak. Kai meunyoe hana saba, hana peue-peue ngon inong jak mita bajée uroe raya. Ureuëng teumeunak lam keudai gob, man. Ka paih model, paih saiz, kemudian paih model, ka paih ukuran. Kan? Bak yum. Ka paih yum, ka hana timang nyoe. Hai dah timang ah. Makanya meunyoe ipakat jak beulanja uroe raya, jok péng ju. Nyoe pak péng, nyoe pak gunci Honda, ka beurangkat kah. Daripada ilap lé inan tu. Ikeulileng keudai. Jak mita murah morobe. Morobe. Nyoe kana keudai murah morobe. Ikeulileng lama. Jak mita leubeh dari nyan. Kadang-kadang tuwoe i balek lom, kadang-kadang tuwoe i. Keudai toh nyang murah morobe nyoe kadang. Tuwoe i. Itanyoe agam hana trok lagée nyan. Itanyoe meunyoe ka tateubiet lam keudai gob hana tijik balek lé. Nyan prinsip tanyoe agam. Padum siôn, bang? 300. Nyang jeuet? Dua lapan. Dua seungoh jeuet? Hana lagée nyan dang putôh. Han jeuet. Teubiet. Han tabalek lé keunan malée. Inong. 17 goe ék ulang-ulang keunan. Pakon teungku teupeue teungku, lôn awak meukat bajée awai. Pernah lôn meukat bajée lam sithon dua boh toko lôn sewa. Nyang han ék kupeusiblah nyan keu inong. Agam mangat that. Ipilek teungoh nyoe, ipilek teungoh jih, ipilek teungoh nyoe. Hana pas nyang nyan, nyan, nyan buka dalam plastik, ya, buka dalam plastik. Ka hék tabuka meusiôn hana icok. Lam até cit teumeunak ju nyawa. Inoe keuh beusaba, ilong sithon kubuka keudai kutôp ju. Ka tagarak lé ya. Ilap antu nyoe. Inong jaroe. Nyoe padum siôn, bang? 300. Oto mam troh jeuet ikon. Ilakée kureueng jak-jak bak tanoh. Tanyoe ureueng po keudai bék tapeunyek-nyek. Hanjeuet tajok kak. Meusti beugét-gét cit. Hanjeuet tajok kak. Kong peulaén, ongkoh moto padit, modal i Medan meuhai. Ah, serba 35, 35 lom lagak-lagak. Nyan meunyoe takheun, ah, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh, jak keudeh. Bak serba 35, jak keudeh. Hana ijak lé bak keudai nyan. Makanya ramé ureueng weueh até bak keudai meuhai bajée nyan keuh nyan. Kalon serba 35 nyan. Hana sép barang. Gara-gara nyan keuh. Nyan ibu-ibu kon bék tatudoh, bék tatudoh. Tanyoe jak serba 35 jak ju. Bék tapeugah bak keudai gob meuhai. Pakon hana keudeh meuhai. Leutak cok laba. Tanyoe bék yo keu kaya gob. Meunyoe ka han ék tameubloe bék takheun. Ingat ah, ka han ék tameubloe bék takheun. Ijih bajée meunyoe keuneuk uroe raya di Medan cit kon bak keudai meuhai, di Medan peumeuhai. Sabab lôn teupeue pakon lôn ureueng meukat bajée. Bajée aneuk miet dua goe lipat daripada bajée ureueng tuha. Iteupeue that uroe raya aneuk miet cit ibloe bajée lé mak ai bak beukeutan keu mak ai ka aneuk ibloe. Ya awak nyan ipeumeuhai. Tapi nyoe that-that meuhai Teungku. Boh that meuhai, pokok idéh cit meuhai. Lôn leubeh gét serba 35. Jak, jak ju. Nyang bèk keu gob. Bagi abang-abang lôn nyang meukat-meukat bang hana lagut-lagut bak keudè tanyoe, gob ka habéh bak serba 35 bang. Saba dong. Peue saba Teungku, saba keudè jak ju. Teungoh ka habéh saba tu. Kita peugah, ha. Inoe kon serba 35 lé, ngon moto jak peuraun bajèe lam gampông inoe. Ureueng gampông na payah teubiet lom. Ijih kon masa nyoe cit na saboh-saboh sapo. Masa itu ada masanya untuk kita. Setiap orang itu ada masanya, setiap masa itu ada orangnya. Setiap pekerjaan itu ada masanya, setiap masa itu ada pekerjaannya. Mungkin kalian sudah lebih dulu jaya dulu. Jinoe geupeugöt ma lé Allah, geuboh ma lé Allah serba 35 nyang jaya. Kai peubloe barang nyan boh serba 35. Mangat lapang kamoe biu, keu nyan. Serba 35, lôn peubloe bajèe serba 35 cit. Waleh bah, lé limong. Mandum lé limong nyan. Jaket lé limong. Oh, masalah woe u rumoh, trok u rumoh, gohlom trok jih ka teupeuek nyan laén. Pokok jih lé limong. I kamoe ureueng hana bang saboh. Saboh dong. Asai murah pun jeuet. Na ibu kan? Keu makanan lagèe nyan cit, asai le bubèk mangat deh. Asai le. Meunyoe ka troe ka jeuet na. Boh jileupak boh peue. Lagèe nyan. Masa i kon meunyoe durian, durian montong, duri itam nyang tok-tok 700 ribèe saboh, ujoe keumè gampông lagot meuhan. Kon duro nyoe itam, asoe-asoe jih itam hana soe bloe inoe. Kecuali ureueng kaya-kaya nyoe nyang bloe. I kamoe nyoe bah durian nyang 50, nyang 15 ribèe saboh nyan. Adak tabu-tabu biôk jeuet, pokok durian. Lagèe nyan. Kami murah meriah selesai. Sebab kamoe hék that meumita. Jra that kamoe lam lampôh sawét gob. Lam blang kamoe tueng tupah. Bak rumoh gob kamoe tupah seumeura. Kamoe tupah meugeusoe. Kon mangat kamoe mita péng. Maka kamoe nyang murah tapi murah mewah. Selesai. Dah ya? Bèk sulet. Nah ya, bèk sulet. Lakoe bak inong bèk sulet, inong bak lakoe bèk sulet. Berusahalah woe mulai dari sinoe supaya hidup kita bahagia di rumah tangga, saling percayalah kepada istri dan suami. Inong beupercaya bak lakoe, lakoe percaya bak inong. Bèk na lé HP meu'en-meu'en kudeh. Bèk na lé telepon-telepon jih-jih nyoe. Bèk na lé meutelepon-telepon keudeh keunoe bang. Kaseb inong tanyoe nyan mantong. Bèk takalon inong gob lagak galak tanyoe. Galak nyan biasa, biasa galak, tapi rasa ingin memiliki itu dak jeuet tôb dalam batin tanyoe. Pakon? Tanyoe ka na aneuk sidroe dua, tapeutimang aneuk mantong. Lagèe nyan jih. Hadirin bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua yang menghancurkan pahala puasa dak jeuet bak tanyoe jinoe bèk takheun cit, yaitu wal ghibatu, kheun keu gob. Membuka aib saudara kita yang mereka tak ada di sana. Mengupat. Buka aib gob. Nyoe keuh nyoe makna lôn peugah bunoe. Tôb aib syedara tanyoe agar supaya Allah menutup aib kita di kemudian hari. Dah ya? Tôb aib syedara tanyoe agar Allah geutôb aib tanyoe. Abang bapak ibu tuan bandum yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Kadang-kadang nyang glak tanyoe kon nyan trok bak meuleuntèe jak upat tuan. Meuleuntèe peugah bak gob, gob jak peugah bak gob teuntang aib yah tuan, mangkon jahanam dak meuleuntèe. Kurang aja dak meuleuntèe. Lheueh tacok aneuk gobnyan keu gobnyan tapeugah, mangkon kiban meuleuntèe. Nyang paih kon, hana peugah peugah pih. Seharusnya kon lagèe nyan. Nyoe adik ingat nyoe. Seburuk apapun mertua kalian itu orang tua kalian. Orang yang membesarkan istri yang untuk kalian sekarang. Maka bèk tabuka-buka aib tuan tanyoe. Nyoe tabuka aib tuan tanyoe itu sama artinya menepuk air di dulang terpercik ke muka sendiri, ludah watèe rhot ateueh muka tanyoe. Ya. Jadi, tôb. Tuan lagèe nyan cit tôb aib meuleuntèe tanyoe, nyan aneuk tanyoe. Bèk tabuka-buka aib bak gob teuntang meuleuntèe inong tanyoe. Meuleuntèe lôn na kon, péng aneuk lôn habéh-habéh, royal-royal, dak deueng peue bloe. Royal. Makanan beumangat-mangat. Bèk tabuka nyan. Nyan inong aneuk tanyoe. Ijih itu'oh peue nyang ibloe. Dan ibloe nyan untuk ipajoh, kon untuk itik-tik. Kon iboh-boh. Dan tanyoe adik-adik nyang meuleuntèe-meuleuntèe, peue mantong ipeugah lé tuan tanyoe seungab, bèk lawan. Itu dulu lôn teungku tukang peuhabéh péng lakoe lôn teungku, padahai péng lakoe lôn hana lôn teungku. Nyan lakèe TV, lôn bloe TV saboh, bloe kulkas saboh, keu lé matuan lôn tukang peuhabéh. Iem! Bèk lawan! Patéh keu lé tuan nyan seungab. Nyang bloe-bloe ju. Péng peuhabéh ju. Sampai pajan lôn seungab Teungku, sampai meuninggai tuan nyoe. Biasanya mertua cerewet itu bagah maté, cepat mampus. Makanya bagi yang mertua-mertua, bagi tuan-tuan, bagi tuan-tuan, bila keluarga anak kalian ingin selamat, kalian mertua jangan terlalu jauh masuk ke dalam rumah tangga mereka. Ramé hanco keluarga aneuk ngon sebab tuan terlalu mengeksekusi. Terlalu, pokok terlalu-lalu lah. Dua peugah lé ya. Tanyoe kontrol dari jiôh dong. Pak nyang timang. Pak nyang hana timang tinggai peugah. Bèk jiôh tatamong dalam. Hana peue tauruih that lé aneuk tanyoe ka lheueh meukawen. Ijih tu'oh uruih keurôi. Sayang that lôn bak aneuk lôn Teungku, sayang that lôn bak aneuk lôn Teungku, kareuna aneuk lôn hék that dikeureuja tapi inong ipeuhabéh ju péng, itu ipeuhabéh. Meunyoe imita kon untuk peuhabéh, untuk peue cit? Untuk peue? Kon Teungku sayang lôn kalau. Meunyoe sayang bèk peukawen aneuk um. Pasal olahraga, meh ho jak. Meunyoe tiep-tiep ka tapeukawen, nyan ka yakin anak kita bisa hidup mandiri. Dan dia tahu betul bagaimana cara dia itu membuat keluarganya bahagia. Hana peureulèe tanyoe inan. Ndak perlu kita masuk di sana. Ndak perlu kalian ajarkan istri mereka nyoe beulagèe nyoe. Hana payah. Ka itu, oh. Sebagaimana kalian dulu menjadi menantu, marah kalian ketika mertua kalian ikut campur rumah tangga kalian. Lagèe nyan keu meuleuntèe tanyoe. Bèk takarat tanyoe. Sakét mati ni. Dan ka. Aduh. Nyang keulhèe. Nyang hana meuteumé pahala puasa dah Teungku. Nyang teumé pahala puasa nyoe dak jeuet nyoe bèk cit. Yaitu namimah, adu domba. Jinoe adu domba kakak hana payah tajak lé ho laén. Lam kama bisa tadu domba gob. Ngon media sosial. Keutik nyoe keutik je dak peugah je salah, ngon nyoe salah. Pokok gob beu mupake. Nyoe tapeupake gob peulom nyang mupake lakoe ngon inong sampai hanco rumoh tangga gob, tanggong jaweueb singoh di akhirat. Namimah. Nyang keupeuet peue Teungku nyang batalkan pahala puasa nyang nyoe pih bèk tapeubuet seuleuh puasa? Yaitu wal yaminul ghumus, sumpah palsu. Ha, nyoe sumpah palsu, sumpah teunan Allah. Nyang keulimong nyang peuhanco pahala puasa dan juga bisa membuat diri kita tak terjaga, yaitu wan nadhru bisyahwat, memandang dengan kemauan. Mandang dengan syahwat. Kayaknya adik-adik, ya kan? Ketika kalian nanti teubiet u keudè, bèk ngon legging tok awak nyoe teubiet. Ancu kamoe agam. I kamoe padahai han kamoe kalon ma ka tanyan-nyan sabe-sabe ma koroh teukalon. Berat astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Ban tabuka mata nyan lom. Nyan astagfirullah kheun cit, tapi hana jakalon lé ho laén keunan ju. Astaghfirullah. I kamoe lam moto awak nyoe duek péng ateueh honda. Jagalah biôh. I kamoe maté kamoe jaga mata, meunyoe awak nyoe peuhah-peuhah, teubuka mata kamoe. Jagalah. Bukon hanjeuet awak nyoe duek péng ateueh honda, duek kangkang ateueh honda, kemudian duek pang keunoe. Pang ateueh honda. Kon hanjeuet. Boleh, ndak apa-apa. Cuman jangan, ndak jadi, pakailah pakaian yang membentuk aurat kalian. Ancu kamoe ilikot. Meukuboh i babah kamoe astagfirullah ilikot. Mai keu nyan lom. Tapeumeulet lewat laén nyan cit. Jadi paki untông kamoe. Maka jaga. Dan tanyoe adék lagèe nyan cit. Jaga mata tanyoe, tundukkan ke bawah. Sebab mata yang paling mudah tajaga ketika menengok maksiat ke bawah. Lagèe nyan cit watèe main HP, main HP. Ada video-video yang tak senonoh di sana. Scroll, scroll, scroll. Meunyoe na nyang senonoh, tarék ju bubagah. Geutanyoe kadang kon ka lewat, tapeutron balek. Nyan inan teuma tanyoe meugeulanteu buet tanyoe. Ai lewat. Gohlom. Lôn bèk beuet. Dan cobalah, jagalah pandangan kita. Sebab pandangan ini jendela hati. Kotor hati kita di masa yang akan datang nantinya. Ibu bapak dan tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lidah ya. Nyoe ka ibu bapak. Jadi, yang kedua, geukheun lé Ramadan, orang yang mereka berpuasa, mereka menerimaku dengan lidahnya, tapi mereka menolakku dengan hatinya. Yang keulhèe kheun lé Ramadan, sebahagian kecil daripada mereka, ya Allah, mereka menerimaku dengan lidahnya, kemudian juga menerimaku dengan hatinya. Bahagia mereka dengan kedatanganku. Nyan biôk, ya Allah. Inoe kheun lé Allah Taala. Ramadan, coba sebutkan nama-nama orang yang menerimamu dengan lidahnya dan dengan hatinya. Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulen, Pulanah binti Pulen, Pulanah binti Pulen, Pulan binti Pulen, Pulan bin Pulen, Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulan binti Pulen, Pulan binti Pulen, Habis Ramadan, ngalun Tuhan, ya Allah, saksikanlah. Hari ini telah Kuampuni dosa dan kesalahannya. Merekalah yang akan kembali di hari fitrah, yaitu kembali kepada kesucian. Maka abang kakak lôn tuan ban bandum, berusahalah ke depan nantinya. Meunyoe teukeudi umpama tanyoe tateumé puasa Ramadan ukeue singoh, lima perkara ini beuterhindar daripada kita. Abang kakak ibu lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, momen Ramadan nyoe, mari kita maaf memaafkan kesalahan saudara-saudara kita. Lakée amphon tanyoe bak syedara tanyoe meunyoe na salah. Peumeu'ah desya syedara tanyoe meunyoe syedara na salah bak tanyoe. Lagée nyan jih. Jangan sulit kita memberi ampun kepada orang lain, karena itu mendatangkan sifat sombong di batin kita. Adik-adik lôn tuan ban bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, 2 jeuem, hampir 2 jeuem lôn tuan dong dikeue Bapak Ibu, kadang silap bak lôn peugah haba, tupéh até, neulôn lakée meu'ah, beurét that meu'ah. Ka ibu bapak peumeu'ah? Ada meudoa biôk tawoe ju. Ya, ya, tawoe. Doa biôk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا، لجدتنا، ولأستاذنا، ولمشايخنا، ولجيراننا، ولصاحبنا، ولمن أحب إلينا، ولمن أساء إلينا، ولإخواننا، ولأخواتنا، ولجميع المسلمين والمسلمات، والمؤمنين والمؤمنات، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، وفي الآخرة حسنة، وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. آخر الكلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.